Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Alright, I got you. Yep. What the. Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na laira, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Setar, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, fenotomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra, ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i. Papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Duna mi mas Pepsi den mi glas Den carnaval mi ke mi quesadilla pa mi subi caya fura Bo sa bon bon, dale gooi bon friu pa bo refresca Bo sa bon bon, Pepsi e ta lag'e penetra Bo habri e jug y tin Pepsi Tin taco pe cu su bestie Burrito tin pa tur hende Den carnaval nos ta insisti Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Sabor ta candela dela Taco Bell tin e cu domina Y un poco compara Lef mas den carnaval Pepsi cu Taco Bell ta candela. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ey mas cerca di bo! Oh carnaval is calling Chill, chill Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up, the picking up, the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Chill, chill Celebrating 70 years of carnaval Oh the party calling Oh like in parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh, ping like a ping like a Chill, drink responsible. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtec so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas felis merdia. Bon siman pa henter e pueblo di Aruba. Ban con burato, pero awe mi kier a bisa bo si cu Red Fish ta cera. Red Fish no ta habri awe. E ta cera awe y mañan nan ta habri. Pa un bon pisca, un calco crioyo y etcetera etcetera. Esey ta Red Fish. Tambe Aroneis Food Express ta den Lifen. Hermano, esey no te. Aruneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Aruneis Food Express ta den Lifeng. Anto mi kier a bisa bo ku Aruneis tin kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta. Prepará bo kuminda pa bo. 12 sinkuenta i diestres sinkuenta. Esei ta na Aruneis Food Express den Lifeng Supermarket. Wendy's tambe t'ei pa bo ku su salada, su baked potato, galin hasá, sandwichnan sabroso, combo òf su so. Esei ta Wendy's, drive-thru i restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habrí, nan tin special awe, nan tin bo kumindanan sabroso ku nan ta prepará. Anto bo ta un sòpi, bo ta kis un dje tipo di kumindanan ku nan tin den e special i djei bo ta sabore'é no. Dos ochenta dje sinku dje sinku si bo ke yama pidi un kuminda awe na The Grand Fish Seafood Restaurant. Kowloon ta habrí. E ta keda den Kowloon ta keda den Emmastraat. Number di telefon 582 49 50, 582 49 50, 582 49 50 i nan tin bo Prepara bo cuminda pa bo, bo fried rice, bo chicken cutlet, bo pork cutlet, tambe bo ta haya cut small, nasi goreng special, roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style, tur esey nan ta prepara pa bo aya na Kowloon. Sopi di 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 wonton tambe no, ta hopi dushi no, wonton soup, tur ta warda bo. Subway, eat fresh, eat healthy, Subway ta continua cu su Locura di siman, locura Subway, locura Subway den temporada di carnaval. Probecha, probecha, probecha pasobra mañan ta ultimo dia, si mi no ta hera, mañan ta ultimo dia. E ta, bo ta haya un sandwich, ok, y bo ta haya tambe un refresco y un cookie pa diesun cincuenta so. Kico mas bo ke? Bay busca di bo awoki na un di e Subwaynan rond di nos isla. Café Marily, cuminda crioyo, cumindanan Arubiano, net pa nort di e retorno di Ponton. 583 1889 Marina Pirata ta habri seis ora di tardi. Seis ora di tardi Marina Pirata ta habri. Nan ta wardao pa bo bin saborea un bon cuminda ariba pir sintá na Marina Pirata. Dushon. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Loto di dia Lot di dia konosé un felis ganadó ku un jackpot di shen binti sinku mil florin. Shen binti sinku mil euro, gana bon sèn ho. Tambe mañan abo por gana e mini mega plus ku ta seishen mil florin, seishen mil florin. E loto sinku pa djaranson ta treshent i sinkuenta i sinku mil florin. Esei ta ku Aruba su loteria. Kòrda riba e katochi, lucky tree, Hunga bo multi X riba dje, multiplica bo premionan, corda riba Instacash cu bo ta compr'e na bo rebendedor preferi. Anto e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester wara sorteo. Tur esei ta e chènsnan ku bo tin pa gana plaka ku e Aruba su loteria. Marichi Printing ta print shirt pa bo, nan tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke. Na Marichi Printing ku ta warda riba bo. Awe mes bo por tuma kontakto ku nan, 586 8989, pa bo print e shirtnan bunita. Aya na Marichi Printing. Si bo tin un grupo di karnaval, bo tin un kavel, bai buska bo shirt. Tene kuenta ku na Marichi Printing nan tin nan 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 logo, nan logo no, nan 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 tin un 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 diseño di karnaval setenta. Wak aki, esaki, karnaval 70. Esei ta e shirt ku Marichi Printing ta traha pa bo mes tin un shirt di karnaval 70 pa bo bai mira parada, wak un aktividat karnavalesko. Eden Garden Coffee House ta keda na Pida Plat, shete ora i media ta habri. Nan tin un bon desayuno, sabroso. Nan tin awor aki lunch. Di mes e coffee te fi ora nan habri te ora nan sera. Un te sabroso ingles. Un lugar dushi pa sinta come. Esei ta na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Einan e ta situá i djadumingu djasabra tambe nan ta habri pa asina sirbi bo. Pasa un ratu na Eden Garden wo bi lunch na Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco, Cerro Blanco. Einan Hardcore Fitness Center ta keda i si bo pasa un ratu bo bo train. Tene bo kurpa den kondishon, hasi cardio, bench press. Poko hero, tur esei bo por hasi na Hardcore. Cero Blanco, bira miembro awe di Hardcore. Sha Wheels and More ta kaminda ku awe bo bai pa asina nan tent bo glas di outo na Tanki Flip e ta keda. Pasa bishita nan un rato na Sha Wheels and More. 737 39 39 nan ta bende bo seat cover tambe. Seat cover, bo ke seat cover? Nan ta bende bo. Nos ta tent glas di ofisina. Nos tin tambe stuurwiel cover. Tapijt, mat, e e e e car matnan, matnan pa pone den auto, si. Nan tene pa bo einan na Sha Wilson Moore. Adultonan mayor, nos amigunan, nos grandinan, ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Moore. Pasa bishita nan, 737, 39, 39. Bingo Aruba, awe tin bingo shetor tene. Esaki ta e bingo ku nan ta parti den parada. Bo tin ku djis registra bo kos, pidi p'e, awe tin free bingo, djaluna 5 di februari, shetor di anochi. Prepara bo awe. Shetor tin bingo y djaweps tambe. Despues di adelante e ta switch pa tur djadumingo. Bingo Aruba. Bo a pidi p'e a te aki. Awe di free bingo. Serbes Balashi tapa kora. Aruba su serbes. Aruba su serbes. Serbes Balashi tapa kora. Prepara bo kaha. Pa bo bewa parada! Esei ta ku serbes balashi tapa kòrá. Karnaval 70 ta ku balashi kòrá bo mester ta. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, Pringles, Pringles! Buska bo Pringles i sabori'é sintá na bo kavel di karnaval. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda riba e kuminda di kachó i kuminda di pushi, Purina, e mihó. Purina, e mihó kuminda di kachó, e mihó kuminda di pushi, pa asina bo maskota biba saludabel. Dog Chow, ora bon. Lucho Towing ta tackle bo auto. Nan tin servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Di siama nan na 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Sinku ocho tres, dieskuater diesinku ta e number di telefon di Laboratorio Familiar pa hasi bo tèstnan general di sanger, pa bo chèk kon ta ku bo suku, kon ta ku bo kolesteròl, kon ta ku bo triglicerides. Tur esei nos por hasi pa bo tèstnan spesial na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu turista y local ta bishita. Wega di jackpot y weganan di mesa. Esey ta Wind Creek. Olde Molen, ambiente total. Ambiente dushi. Ayera ma pasa un rato y banda. E ambiente tabata bon. Hopi bon mes, hopi turista, local tambe algun. Tur hende a disfruta, tur hende a pasa bon y tur hende a bay cas trankil. Esei tabata de Olde Molen, ku tin un trùk pafó no. Ayera m'a saboreá un tremendo pan den mardugá. Olde Molen. Food Fit di Birkenstock tambe t'ei pa bo. Ku e sandalianan klásikonan di Birkenstock pa bo lusi bo pia den karnaval. Kòrda riba Backstage Salon ku tei pa bo manicure i pa bo pedicure. Buska bo slof para pa bo kana den bo parada trankil. La Moderna pa kusi pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. Paña pa hende hòmber, paña pa hende muhé, flus pa mucha tambe tin, shimis nèchi pa bo yu chikito, sapato pa mucha. Pasa na La Moderna, laga nan bisti bo completo completo. Benchi Pick ta warda bo cu su coleganan atento semper pa yuda e pueblo di Aruba cu nan pañanan ya pa decadanan largo. Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Manera bo me por mira, akinan nan ta habri, nan tin un lugar special enanan cu bo por drenta cu bo auto, busca bo plywoodnan, busca bo biga, busca bo latanan, bo bo sheetrocknan, pego, cement, garetia, shovel, power tool, tur cos nan tin pa bo aya na Do It Center. Y Super Do It Center tambe ta ey pa bo cu un supermercado completo cu tur loke bo mester pa stock bo kavel. Pasa un rato na Do It Center of Super Do It Center, prepara bo mes pa e les lep di carnaval, siman di carnaval. Un bintisinko, esaki ta e number pa adultonan mayor. Si bo ta sinti ku bo ta bo so, bo ke kombersá ku hende, abo komo adulto mayor, bo por yama un bintisinko, kombersá un rato. I nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Esei ta e number pa adultonan mayor. Aruba kòrda riba Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan ta warda bo pa asina Cool Squad ta keda na San Nicolas. I nan t'ei pa bende bo un bon erko, manera bo gusta, drumi den friu, kamber friu friu i bon hedek bou di bo deken. Esei ta Cool Squad, Weg Cerro Preto number nuebe. Sinku seis ocho nuebe sinku nuebe tres ta e number di telefon di di Cool Squad pa nan bin deliver bo erko pa bo unda ku bo ta, pariba di brug asta na playa nan por bin deliver pa bo. Aunty N ta keda na Alhambra Mall, unda antes tabata Subway, den Alhambra, y nan ta habri tur dia, di nuebe or di mainta te cu nuebe or di anochi. Bishita nan pa bo pretzel, bo sticksnan, bo pretzelnan di jalapeño, pepperoni, keshi, hotdog, tur esey. Pasa busca di bo aya na Aunty N den Alhambra, un dushi lugar. E cinnamon nan ta masha dushi meno. P'esey mi kier bo bishita nan un rato na Alhambra Mall, eynan e ta situa Aunty N. E ta lugar ku bo ta haya na den mall na Merca, o na Aruba tambe, pero na Alhambra. Candle oil, boter kora tapa preto, e boti zeta, candle oil, boter kora tapa preto. Zeta bo ta haya den tur supermercado bo ta haya boter kora tapa preto. Busca di bo, busca di bo, si, pa bo auto su motor. Bekwin Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi. Kumpra bo wega di katochi di Bekwil Lottery. Bekwin Lottery. Sirbiendo e pueblo ku number di katochi. Premionan bon bon pa gambo. Nan premionan ta gordo. Pa kuater sifra, tres sifra i dos sifra. Sorteo di diario Super Four i Super Five ku Bekwin Lottery. Ecotec. E bakinan di sushi. Pa bo pone na bo kavel nos tine e baki grandi. Pa bo pone material di konstrukshon tambe nos tin. Tambe nos tin e servisio residensial ku nos tin un special awor aki ku bo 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 chek. Yama nan Ecotec Medio Ambiente nos tine na pecho. Taco Bell ta warda bo ariba Sasaki Taco Bell Na Noord, pabou di Caribbean Palm Village cu su drive-thru y restaurant. Sasaki tambe ta drive-thru y restaurant. Y bo tin tambe na Kinikini Building, patras di Kinikini Building, patras di Corte. Tambe bo tin na Santa Cruz cu su drive-thru y restaurant. Esey ta Taco Bell pa bo chalupa, bo soft tap taco, bo hard taco, bo fiesta fry supreme, etc. All to Car tambe ta ey pa bo. All to Car. Bo mester un auto electrico, bin na All to Car, laga nan, si bo ta buscando un auto electrico, laga nan laga bo test drive e auto electrico. Nos tin van di carga y van di pasahero. Nos tin marca Bao di electrico, Bao. Bon van tene, bon marca y bo tin automatic y bo tin tambe autonan gasolin Bao, standard y automatic. P'esei buska di bo, bin test drive, bo tin e Hozon, e SUV, tur esei nos tin pa bo. Shona, bo me por krea bo pasta. Bo wak ku nan tabata den parada. Sí, nan tabata den parada. Nan tabata den parada. E Dolce Express tabata den parada. Anto e nan tin un tremendo pasta ku bo por saboreá. Esei ta Dolce Express. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Number di telefon 566 35 85. Kòrda riba e tèntnan shownan pa e temporada di karnaval. Nos tin diferente i despues tambe nos a sigui ku e tèntnan pasobra abo tin ku aktividatnan pa diesocho di mart. Awor no ta problema. Yama nan 563 30 39 òf 738 14 14 ta e number di telefon. Smart Systems ta kontinuá ku su kampaña di 20 aña unda bo por switch awo pa Smart Systems i bo ta haya seis luna gratis sin paga. I si bo ke nos instalá full bo sistema di alarma, nos no ta kobra bo pa instalashon. Ta ora nos kla bo ta kusa paga e ora. Esei ta ku Smart Systems Security. Fire and Flames amo, un dushi lugar pa come. Un dushi lugar pa come. Sali stuna si ru. Fire and Flames ku ta warda ariba bo net 13 meter pa bou di e ta 13 meter pa bou di eh, di Taco Bell Sasaki. Einan e ta situa. Esei ta Fire and Flames, saboreá, e ta un, e ta un, e ta un lugá wak ta bende chicken wings, e tin tur e kone nan tin pa bo, un bon karni, un bon koi kome, un bon koi bebe. Bai un rato bishitá nan. Nan ta habri fo'i sinkor kaba pa sirbi e pueblo di Aruba. Aruba laga nos ranka sali ku algun informe. Kampion tambe ta warda bo, pasobra kampion tin bo filet di mulato i e tin tambe Ademas di bo filet di mulato, e tin pa bo tambe bo mochi di mulato. Pasa kampion buska bo mochi di mulato, bo filet di mulato, e banana pa bo hasa i hopi kos mas ku tin pa bo na kampion. Marco, tuma un kofi che pa mi. E meneer. Nos ta buska bo siboyo pika temperá, bo pastechi, kroket, hamburger, hamanek mainta, banana pa bo hasa, tur tei aya na kampion. Buska di bo awe e nan tin filet di mulato i tambe nan tin mochi di mulato. Chek e kod di enfoke pa mi. Chek e kod di enfoke, pone e kod di enfoke pa mi rato. Nos ta pendiente akinan den nos studio akinan wak ki ora nan ta pone bumper pa nos, pa nos por atende ku nos koleganan kinan un rato. E bumper mi mester ruman. Si pasobra mi tin ku kombersá ku hende aki un rato ta kiko si no. So nos ta preparando pasobra nos tin hopi kos awe, nos tin entrevistanan ya fo'i trempan kaba, nos tin problemanan ku pagamento di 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 prepaid prepaid koriente riba prepaid, bo sa e nan a stop nan na pumpnan di gasolin, pa pump di gasolin a stop di bende koriente, tin nan tin un motibo valido tambe, nos tin tambe diferente kos ku ta pasando, pero Ora ku karnaval pasa, nos ta bai den un otro mood. Pasobra nos ta preparando tambe pa yegada di DJ Adoni. 3 di mart shownan. DJ Adoni ta Ala, si komo bo tin e video nan no? DJ Adoni ta un guy ku un sanger rubiano tambe, un sanger dominicano, sanger rubiano, biba na New York, el a biba na Aruba, el a biba na San Domingo y su famia ta biba aki na Aruba y e ta bai ta na Aruba dia 3 di mart. Anto den The Venue, dia ku el a bin Aruba prome biaha, el a dal masha duru mes na na San Nicolas unda el a yena un par di mil hende den e lugar aki. Awor The Venue ta bira mas chikito. The Venue no ta carga, e ta carga mas o menos mil hende, nos ta calcula, ami ta kere anto. Anto bo tin ku buska bo ticket for trempan, esnan ku konosé DJ Adoni riba TikTok bo ta wak, aki ta manda su mensahenan, e ta manda su messagenan, howon asina aki, mientras ku e ta entretené e públiko. Pero tin biaha e ta e ta manera kansa bo kabes ku su mensahenan ku e ta manda, ku ta masha chistoso tin biaha, hof, ma praktikamente semper chistoso. Pero mi ta ku invitadonan awe, un di nan ta ruman di DJ Adoni, e otro ta su su parte den e proyecto pa trece DJ Adoni Aruba. Un feliz merdia, con a bay? Bosnan ta preparando, kachinan a sali, papia cu nos. Bon tardi, wel nos ta bezig cu e kachinan pa bo, pero keda pendiente, nos ta bay ta bezig ta anuncia despues di shete ora di anochi unda e location ta bay ta y corda no, no ta hopi hende por drenta di venue dus make sure boso cumpra boso kachinan. Cuanto bosan di bende ticket pa bay mira DJ Adoni? Wel, nos lo ta anunciando via 24 ora e prijsnan mas Ok, lat y Denise lo continua cu mas informacion. Abo conta un tiki, conta nos un tiki di bo ruman hombre. Conta nos, conta nos. Wel, prome cu tur cos danki pa e espacio, Speed. Wel, manera bo a anuncia mi ta kere Adonis ya ta conoci kinan caba. Ya Adonis ta un practicamente Arubiano pasobra manera bo a menciona caba Adonis ta biba cuatro aña kinan na Aruba. Tin basta di su famia kinan nan manera ami ku ta su ruman, su tata tambe ta kinan, des nos tata. Nos e tin mas ruman kinan tambe na Aruba. Adonis ta un gai manera pa menshoná pret, hyper, anto hopi aktif riba redes. Mi ke sa, mi por bisa ku un 90% di Aruba konosé Adonis kaba. Ok, anto pa bo splika pa e pueblo komprondé kiko mas o ménos ta hasi. Por ta nos pasa un pida alá, bo si bo prepará un pa mi, einan di di DJ Adoni, un chakone ku bo a manda pa nan kapta mas o ménos kiko ta loke e ta hasi. Bo tene? Hey, yo ando más soltero que mi ex cuando estaba conmigo. Es pa que tú entiendas que ando en vía contraria, eh. Amen, esaki ta djis un idea, esaki ta esaki ta DJ Adoni. Bo bai riba su ko, bo ta mira masha hopi di su konan, bo ta mira kuantu hende ora e yega un kaminda kon nan ta risibié na Merka etcetera, unda ke bai i e ta bai ta na Aruba atrobe den de venue ke men e ta un gai masha trankil no? Sí, e ta un gai rustig, e ta un gai ke no ta papia. Ta di ora ke mix ke dal su su romecito, manera ta bisa romo feo. Romo feo. Ku su hookah, ante ora e ta sende. E ta sende. Sende, sende. Sa ta su palabra, no? Ora el a yega Aruba, prome kos ke el a bisa, Kiko ta kiko Aruba? Tur hende ke ta manera, e gai ki ta papia papiamento. Ante nan e kuestion a kuminsá ke el ta biba na Aruba, kon e sa papiamento? Si, Adonis ta papia papiamento. Mi ta kere awor ki ya el a lubida un tiki, no? Pasobra ta ora ku e ta tin di diesun pa diessinko aña el a biba na Aruba. Keme awor aki bo ta mira kon nan a risibié na California, miles Tur kaminda, di no na hende. California, tur kaminda. Mesun kos ku dia nos aña pasá, pasobra ta nèt un aña nos ta bai hasi ku nos a hasi e konsierto di Adoni na Village. Adonis ta gewoon bula den públiko. Adonis ta un gai ku. Gewoon? Gewoon bula den públiko, anto el a bisa mi ta bai toka mei ora mas kon tal e públiko general bula den VIP. Tur hende riba stage ku nele i mi ta kere de venue, manera pa bisa ta bai keda chikito. P'esei nos ta enkurashá tur hende pa kumpra nan karchinan trempan. Desde awe shetor di anochi nos ta bai kuminsá lòs karchi. Sí, kumpra e karchinan trempan pasobra e location i nada no ta bai wanta e gai ki. E ta bai want'é, e ta bai tembla di ei. Sí, i tambe nos tin un line-up basta, basta. Ah sí, kiko mas ta bai tin? Nos ta bai tin Delicious, Jerino and Friends, nos ta bai tin La Barona, nos ta bai tin DJ Sin Nombre, DJ Menor i DJ Spooky i DJ 101. I DJ 101 tambe ku ta. Nos ta bai tin hopi sorpresa, tambe nos ta bai tin door prizes. Dus kòrda kòrda e dress code ta Hawaiian. Sí. No lubida P'esei nos ta bisti na Hawaii, no ta lubida di dress nos pavos, Piet. No lubida. Dus no lubida. Tambe nos tin un last minute info, bo ta. Informa Bo ke nos anuncia di bia? Claro. Bo ta kla p'e? Kla pa kos. Ok, nos ta papiando den auto, anto mirando e emocionnan, pasobra tin hopi emocion, nos nos inboxnan ta yen, nos a traha un Facebook pa DJ Adonis special pa e concierto. Speed, e ta gewoon increibel e reaccionnan cu nos a haya, anto mi di nos a sinta hunto, hunto cu e socionan, anto nos a bisa, ok, ban los un early bird. Un early bird? Nos ta bay los un early bird awe nochi, e ta cuminsa te djasabra. Esus no ta sold out e koe ta. E ta bai ta mi se mi sa. E koe ta bira sold out. Mi ta bisa mucha Pero nos ke nos ke manera bo sa yuda mirando ku tambe kos ta duro na Aruba no. I bo i bo no bo no duna e prijs ainda. Ainda nos no duna prijs. Awe shetor tur hende mes ta pending ku 24 ora pasobra nos ta bai lose na 24 ora. Tremendo. Marco, Marco bo tende no? Tremendo. Bo sa. Esei ta un entertainment tambe. DJ Ala. DJ Ala si si nos konosé. Ok, awel e ora ei. Danki pa tei y e yamada bai na bosnan. Men awe nochi ta lansa e early bird y Tur e resto di prijsnan. E ticketnan practicamente ta den boso Afo man. caba. Awor ta cla, ta cla. Exito. Hopi danki. Nos keda pendiente pa boso y awe nochi nos ta keda pendiente tambe pa bosnan pa bai seca bosnan pa boso los e bon. Claro, Claro claro. cu si. Keda pending. Dus keda pending riba No 24 laga nan ora. conta bo. No laga nan conta bo. Ah, y by the way, by the way, by the way, Speed. Ta bay tin un surprise den e party cu nos no mag di anuncia ainda. Keda pending. Ta bay tin hopi surprise. E ta bay ta gewoon un bom. Esun cu perde fiesta aki. A perde hopi cos. Ta bay perde mitad di nan bida. Exito. Danki. Bon. Danki. Ta e promotornan y entre nan e ruman muher tambe di DJ Adonis cu ta kinan den studio cu nos pa anuncia cu e homber ta yegando Aruba. Nan a confirme, m'a mencione tur e dianan aki, pero awe nan mes ta ey pa conta bo y cuminsa prepara pa bo busca bo ticket cu awe ta bay sali y keremi e lugar ta bira un sold out pasobra e guy aki ta yena su lugarnan wowo sera. Esey no ta problema. Danki. Bon siman. Laga nos bay continua cu mas informe p'e comunidad di Aruba pasobra shownan, bo ta pasa djis patras shownan tene aki bo sa cu e Juve, Juve ta manera un cos di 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 bo sa tempo ta yombi tambe ta bo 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 Curpa tambe ta duna bo gana di bai, pero tene ki e situacion na Juve no tabata facil. Bo tin un pone na cunsamento si, papa. Bo ya naba perde un pida caba, so ya ni bo wak e ora ki pasa. Na cunsamento, na cunsamento. Ahí ta. Ke men eh, tin hendenan cu ta rebeldia cu bo tin cu pone nan na bui man cu pia. Ah, ta hopi cos a sosode durante e actividadnan di di Juve, bringamento, cortamento, polisnan ta man yen, bo sa, e, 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 bo ta bai e ambiente ta bon, pero un par di mucha yong, gainan yong nan aki ta cuenta di bringa, checknan tambe. Ah, koe ta fastioso, am. Koe ta, e ta un bergüenza, daña full e vibe di anochi, of di mardugá pa mainta. Tin kaminda ku ta tin un hinkamentu masha pisá mes te ku un di nan a kore bai den kaye na straat tambe i ta hopi detenshon tabata tin. Hopi detenshon mes. Polis a tin manyen, nan a move bon riba kaya pa kita e apelnan putrí mesora fidi den e evento aki di Juve. Ta hopi Tin adultonan ta bai, pero tambe mayoria ta e mucha yòngnan ta bai den e evento aki ku ta kuminsá fin mardugá, pero ya promé ku esei kaba bo ta riba trip, e tripmentu ta bai ku bebementu i despues di bebementu e ta sigui ku e juve etsetera, einan bo ta haya e gruponan ta topa otro, bo ta wak tur ta tur ta lomba sunú, tur ta lomba sunú. Ta tin un bringamentu den. Wèkselo preto si mi no ta herá, kaminda ku asta nan a grupo a bin ariba un gai. Anto nan a asta hink'é na su garganta. Tur e konan ei asta a wòrdu grabá i ta un abuso no. Bo ta mira tantu hende ta bai ataká un gai, despues nan ta kòrt'é na su garganta. Ta bon ku otro hende a manera mete i strob'é, stroba pa nan kaba di hasié mas daño. Pero e no ta un situacion facil. Anto bo sa ta bo sa kita berguensa hasta tin mama tambe y nan hunto cu nan yu cu ta bringando y ta pone pa nan e ta normal. E cos e ta un situacion hopi hopi fastioso y tur loke sosode tabata den oranan di mainta djasabra. Wak, un koko bo ta, e, e, nada un cambia, paso ta algo ku bo ta expect, pasobra bo ta trep djanochi, bo ta manesé, bo ta sigui, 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 bai te mainta, bo kurpa ta kansa tambe, i ku alkohòl den kurpa i hopi di nan tambe bo influensia di otro konan, e ta bira un situashon poko fastioso pa pa outoridat handle i na momento ku nan mira ku tin problema mesora nan ta Saka e porkerianan aki for di ko, manda nan style di faya bo haya mesora den sel i bo tin ku bai paga bo but. Anto bo sa kiko nan a bisa mi? Paskel, bo sa kiko nan a bisa mi? Ku hopi hende a kanda ku karchi. Abo ta bisa nan bai ku karchi swipe, toch? Awel, pa bo bai ku karchi swipe bo mester tin plaka riba dje si. Bo a komprende? Pasobra segun polis a bisa mi ta yen di e karchi nei ta dal spat den e luga ora ku nan swipe. E ta decline feroz. Pues bo ta bai ku karchi, bo ta bai komportá bo mes malo, ke men tur loke bo a bebe henter anochi bo a bebe, bo no laga plaka pa bo paga but si ko bai robes. Anto p'esei mes nan a, sa di bo? E, hm? Ah, si, si. Sorry. Ke men esei ta e situashon ku tin pa loke ta e Juve ku kantidat di detenshon ku no ta nada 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 nobo pero e agresividat e violensia si kaminda tin hendenan ke yega imsam hinká kòrtá na garganta tin di nan ku ta rebeldiá esaki ta un di nan ku ta rebeldiá nan mester a buya nan man ku pia brother i no kere ku bo rebeldiá bo ta bo ta bo ta bo ta spanta polis no paso nan ta kai sinti riba bo i djei stret sèl ta kos tabata un poko fastioso pero ta basta detenshon tabata tin den oranan di mainta solo dia habri paskel e detenshonnan kumsa kai pero polis a handle bon polis a handle bon i despues di esei tambe manera un kustumber i bo sa na Aruba tin hende parse Patrick nan no ta komprende manera un kustumber Bo sa ku ora bo bin abou si bo ta haltu, bo ta haya nan pará e meun post. Òf banda di La Granja, Sushi Factory òf banda di di Po Chikito. Nan tin nan post di para i asina mes e hendenan sa nan ta bai bebí i nan ta pèrdè no solamente nan rijbewijs òf nan ta keda detení pero nan ta pèrdè nan rijbewijs tambe. Meskos ku a pasa despues di lighting. Korekto. E meun post nan ta para tambe ku ta bai di melklo di skol. Mas haltu bo nivel di alkohòl ta den bo rosea, mas e chèns ta ku bo ta pèrdè bo rijbewijs. Tin bia pa un luna, pa dos, pa un aña, tin bia pa semper. Ta dilanti un hues bo tin ku bai pa bo bringa esei. I tur kos ku Manis Pita bisa bo sa. Mane djawo kaba nos a bisa bo djasabra awo tin parada na San Nicolas, ora i bin abou ta bai tin kontrol di polis. Bo sa, nos a bisa bo djawe djaluna. Ke men si djasabra nan detene bo, bon bo bisa mane caramba min tabata sa. Nos a bisa bo. Dus si bo ta bai pa konsumí alkohòl, ta ta bo pleno derecho, pero bai ku un hende pa stür pa bo. Abo no por stür. Pasobra nan ta para bo, nan ta pone bo supla i eventualmente nan ta kita outo fe bo, nan ta detene bo, bo ta pèrdè bo rijbewijs i bo ta un multa, bo ta un but. Ke men djadumingo despues di parada grandi lo ta meskos. Dus perkurá pa bo tin un hende ku ta bai ku bo pa bo por yega kas i pa evitá problema. Pasobra problema ta bin sigur. Mientras tanto den Juve tin un hende pèrdè su ATM. Epa. Sí, sí, un hende pèrdè su ATM. I no ta na wari polis? No, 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 no. Un hende pèrdè su ATM, anto e ta riba nòmber di Jur Jur Marketing. Jur Jur Marketing. Ke men Jur Jur, J-U-R, J-U-R, Marketing. E ta pertí den e ruta di Juve. Precies. Den e ruta di Juve. Ke men precies na unda e no sa. Anto si abo, si abo hayele, wak e number kinan asi? Tin number di telefon? E mi ta buscando e number di telefon aki pasobra mi ta mi ta mira akinan. Mi wak akinan si mi ta haye akinan. Ate aki e number di telefon ku bo tin ku yama ta 593 6719. 593 6719. Ok. Um, Hibena Warda di San Nicolas, si bo haye 593 6719. Hib'é na Wadi San Nicolas. So ta e banda nan a perdé den e ruta di Juve y y kla ta. Esei ta Esei loke tabata un marketing plan basta pisá. Ke karchi keda atras. E karchi a kai na kaminda. Jur jur. Bo por laga e R afó tambe, lo bo bisa ju ju. Tambe ta ei. Tambe ta ei, ya bo sa. Pero mientras tanto, Patrick, e basta chauffeur a keda detení. Ban wak un kos ta bai pa e dia dilanti parada grandi ku ta bai ta djasabra awo i tambe djadumingu tambe. Bo sa ki ora ta sali djadumingu? Mi no sa. Sa ta djes un ora of dies ora, pero mi no sa. Mi ta sinti si, i esei ta un kos pa nos trese padilanti awe, e karnavalistanan no ta kontento ku Dern. Ni ku Dern ni ku polis. Awor, ta Dern di kulpa, pero manera bo a ripará di e tempunan aki tur kos ta pa kulpa i smak, pero e karnavalista ta bisa e parada riba Vondellaan djasabra anochi a bai slow riba LG Smith nan a kore, a bai muchu lihé. Tin karnavalista pone ku fe talk of the town pa Dewey nan a pas'é den solamente un ora. Den un ora. Un kori. Un jog. Pero no un, varios hende a bisa meskos. Anto esei ta duna di konosé ku probablemente pa djadumingu awo kisas ta un idea pa Darren sali mas trempan. E karnavalista ta bisa mi a paga hopi sèn, mi ke saka mi sèn, mi ke mi ke disfrutá di karnaval. Polis ta bisa si, pero nos tin ku bai kas. Awo mester por haña otro, nan ta bisa na holandes halverwege. Ban kuminsá mas trempan, e karnavalista por por jump mas i e polis òf esun ku tin ku traha lo por bai nan kas na un ora desente. Pero esei ta un keho ku tin. Mi no sa ki ora ta pone pa sali, si ta diesun ora òf dies ora di mèrdia, pero eventualmente lo ta un idea pa esnan di smak evaluá pa kuminsá un tiki mas trempan. E ora di tur karnavalista mester sali kas mas trempan, yega mas trempan, parada sali mas trempan, e ora bo tin mas ora riba kaminda. Pasobra bèrdat ta, i i Speed Comedy tabata presente djasabra anochi den e transmishon di bintikuater ora dòt kòm pa loke ta TOB. Champagne Carnival Group ta kema ta grupo grandi bo ta tin poko masa hopi hende. Ta tin ta tin Empire ta grandi TOB y tambe Champagne, Champagne despues Los Laga Bai tambe. Y asina. Ta hopi hende, entonces ori e, e masa, ora papia di masa, bo ta papia di, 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 di centenares di hende. As un dam cayendo, bo ta sinti Bo ta sinti, bo ta sinti, bo ta sinti. Bo ta sinti y, y, y tampoco e ori eventualmente mester sali mas den pan pa hendenan por disfruta mas. Hendenan ta keha cu di, di Talk of the Town pa XDOW ta kore e parada, ta bai hopi lihé. Bo no ta kana, bo ta kasa riba un low pass. Anto esei no gusta. Ami no sa, mi no ta den parada. Ta bisa bo si ku bèrdat bo ta ripará ku e parada kuminsá slow i den e di dos parti el a bai manera mas lihé. Ta tin un gap tambe nos dilanti. Ta tin un rato rato un gap tambe. I i pero un bunita parada. Djasabra nos a mira un bunita parada. Bon ambiente. Djadumingu awor bo por spera atrobe un bunita parada, selebrashon digno di setenta aña di karnaval di Aruba. Hasta Robert tabata riba pia di Robert Jandor. Sigur sigur. Riba kaya. E mes tabata riba kaya. Dus normalmente bo ta mir'é den trùk. Ku su kitara. E biaha e tabata riba kaya kantando ku e hóbennan, disfrutando. E mes a disfrutá i e ta laga otro hende disfrutá ku su kanshonnan. Legendario, ma ora la bai den pasado mi di aki ta dale bolobonchi dilanti nos, pero en dale, pero nos ta pendiente kisas di domingo awo El a dale himno di Los di Los Bam, dale, to, ta koe? Lose. Lose. Awel, djadumingo awo por ta nos a skucha un pida bolobonchi, tambe ta un di e legendario kanshonnan hit di Robert Jandor den añanan ochenta si mi ta ekiboká. Nos a topa tur nos amigunan, musikonan i nan, ah, Delicious, nos a topa ku Gion tambe ta den parada ku Dushi Band. Dushi Carnaval Group. Aha, anto e e e Rocco Franken tambe. Kantikanan di kos nan badal. Um, kantikanan di nos uh, King Size. Sí, ah, se ka nos, esa es una más. Esa es una más. Um, Bacchanal is calling di nos amigo King Size. Um, Darren te informa ku djasabra wo carnaval na San Nicolas y djadomingo wo carnaval na playa. Parada sali 10 or di mainta. Dies or. Ke men. Palo palo! No te. Mainta ke men wak bo sali kas trempan, sali kas ochor, pa bo por para bo outo na lugar pa bo kòrda tambe no por par'é. Anto pa bo sali dies or palo palo. Dies or di mainta, minister Duzi Duzi, minister di kultura, huntu ku mando polisial, huntu ku smak, Lo duna inicio djadumingo awo, djasabra tambe na San Nicolas, pero djadumingo tambe na Avenida Milio Cruz pa sali cu e parada grandi di e carnaval di Aruba. Mi ta kere dies or, Ta un bon ora. Bon por sa ke nuebe ora. Bon por sa ke mas trempan. No, no, dies or ta un bon ora. Dies or ta un bon ora y mester mira y den esey dèrn hunto cu polis tin cu mira e balance ora unda bo ta pone pia riba trot, unda bo ta pone pia riba brek. Pero pa bay suave abou normalmente polis tin un schedule no. Despues tanto rato e mester e cabes mester na unda, e cabes mester na unda, despues e rabo mester na unda. E ta un schedule cu cu no ta nada cu a inventa aki, asina ta. Pero si bo mantene e schedule ei y e gruponan evita gap, evita buraco, anto ori trankilamente e parada por cana riba un velocidad aceptabel pa tanto pa e publico cu tin cu mira esun paso dilanti, pero tambe pa esun cu ta den parada cu ta disfruta hunto cu pa e oranan hunto cu e banda etcetera pa por Tin suficiente tempo pa demostra nan creatividad, nan luho y e ambiente cu ta biba den e carnaval di nos isla. Di setenta aña cu nos a celebra carnaval, 44 aña di parada di luz, lighting, y aña aki e dedique na Celestijn Cruz. Celestino Cruz. Celestino Cruz y Y tambe na Bibi. Bibi Arends, nan dos a ricibi un homenahe di smaak y e aña aki nos beu aki ta pasa pa e parada di carnaval. Y pa bo pa bo scucha, pa bo djis comprende no, ku Lighting Parade a nase pa un selebrashon di 60 aña di Aruba Tivoli Club. Ku men, pa bo pa bo komprendé no, ora ku Tivoli Club a kumpli 60 aña di eksistensia, di bida, di di eksistensia, anto e ora ei nan a selebr'é ku un Lighting Parade. Ku awe ta eksistí i ta un dje aktividatnan di mas grandi di e karnaval di Aruba. I kereme kobe bon, nechi. Lógikamente na final semper e problemanan t'ei, pero einan tambe polisnan a sa di pone òrdu ariba esnan ku ta bin pa daña kos, pa nan nan ta bin mitá lus pagá, anto e polis ta kabi paga e resto pa bo den sèl. Pasobra den sèl no tin lus, ya. Paske nos a pèrdè un gran persona den turismo tambe. Sí, Harold Malmberg a bai laga nos. Un persona ku nos konosé personalmente hopi bon tambe, hopi aña. Bo a bisa su yu hòmber i era Ricky, bo por ta orguyoso di bo tata. Ta un persona ku a, e ta un di e e fundadornan ku a krea De Palm Tours huntu ku Wichi De Palm, a tuma e over despues oso. Pero kòrda bo un tempu ku a bin ku De Palm Tours unda tin masha tour operator na Aruba. Ke men ta un vishon e menernan aki tabatin ku ey nos mester yega einan pa ofresé e turista mas. Awendia De Palm Tours un kompania grandi, bon establesí, sólido i di kual Señor Malmberg pa hopi aña kaba a a bai ku penshon i ta mas bien den den hunta di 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 komisario, den direktiva. Pero tabata un vishon. I Harold Malmberg a sirbi komo guia pa hopi hende den e industria turístiko pa kual último añanan e ta tin reto ku su salud. Nos kier a deseá palabra di hopi forsa na su yunan, na Ricky, na Lisette. Nos kòrda Lisette a bira lider di PPA den último elekshon, el a bai den polítika, despues el a sali bèk, el a bandoná polítika, e ta dedikando mas tempu na negoshi, etcetera. I na su señora, na su famia, na nieto, nietanan, etcetera. Hopi palabra di forsa den e momentonan difísil aki ku pèrdida di Harold Malmberg. Harold Malmberg, manera nos a bisa, ta un pionero grandi den turismo i Un reto ku salud, el a bai sosegá den fin di siman. A bira diesdos or mas 58 minüt. Pascal, bo sa ku djaranson tambe tin un parada di lus pariba, no? Pariba, si. Light di parada ta na playa. Kontra ken? Ah, meneer. Pero su entrevista eigenlijk. Mientras tanto nos tin diesdos or mas 58 minuut y nos ta nos tin mas informenan cu ta yegando cerca di nos kinan pa loke ta trata otro informacionnan awe den oranan di mainta Aruba Airport Authority a anuncia cu Joost Meijs ta bandona su puesto como director. Joost Meijs, ceo di Aruba Airport Authority NV. desde augustus di aña 2019, lo bandona su funcion na aeropuerto di Aruba una bes cu e termina cu su mandato di cinco aña. Conhuntamente cu e demas miembronan di directiva di Triple A y tur empleadonan di aeropuerto, durante e ultimo añanan a realisa un cantidad di mehoracion na aeropuerto. Na comienso di aña 2019, e trabou di mas importante. importante pa gerencia tabata pa implementa di un manera exitoso e gran inversion tan spera di e terminal aeropuerto y demas infrastructuranan bou di e nomber di Gateway 2030. E prome fase, un baggage system nobo y un sala di check-in lo ta cla y entrega mei mei di aña 2024. E fase aki ta konta ku un invershon di mas di 140 mion dòler i ta den ehekushon dor di un grupo di konstrukshon lokal. Ta spera ku e konstrukshon di e di dos fase di Gateway 2030, e áreanan nobo di espera i gate adishonal lo kuminsá durante zomer 2024. Ademas, a inisiá ku e trabounan di preparashon pa e di tres i último fase i ta kompletá un invershon total di e Gateway 2030 di mas di 300 mion dòler. E krísis di Covid na aña 2020 i aña 2021 a kousa un periodo di insertidumbre pa aeropuerto di Aruba. E kaida drástiko di fluho di ingreso debí na e kantidat menor di pasahero komo resultado direkto di krisis di Covid i e insertidumbre riba e velosidat di e rekuperashon a hiba na e desishon di ahustá e organisashon di aeropuerto. Na aña 2024 aeropuerto a rekuperá totalmente for di e krisis di Covid. E variedat di destinashon a amplia i e kantidat di pasahero a yega un nivel rèkòrt. Aña 2023 kompará ku aña 2019 aeropuerto subi ku 8% mas di e kantidat di pasahero. Presupuesto di aña 2024 kompará ku 2019 a subi ku 11%. Despues di un resultado finansiero signifikantemente negativo kreá pa Covid, aeropuerto ta finansieramente stabil i ku un rendimentu saludabel. Na aña 2021, den kolaborashon ku tur empleado, a formulá un strategia ambisioso korporativo pa kombertí aeropuerto di Aruba den un di aeropuertonan mas sostenibel, mas sigur i ku bista riba futuro den henter Sur Amerika i Karibe. Ta pa e motibo aki tambe, nos tin ku menshoná, pa e motibo ei mes, aeropuerto ta inbertí konstantemente den kuater pilar stratégiko, desaroyo di su empleadonan, kalidat di su servisio i di e infrastruktura di aeropuerto, inovashon i oportunidat nobo, sostenibilidat i responsabilidat sosial. Na aña 2023 e pasaheronan a skor e prosesonan di aeropuerto komo un 4.5 di e satisfakshon di kliente i un 4.32 den eksperensia di kliente basá riba un eskala di un pa sinku. E engagement score di empleadonan ku na e momentunan aki na un nivel rèkòrt di 3.82 basá riba un eskala di un pa sinku. Aeropuerto di Aruba ta e promé aeropuerto na mundu pa risibí e sertifikado di Green Globe na aña 2022. Durante e mas resien Siman di Integridat ku e tema Follow Your Moral Compass, e a selekshoná aeropuerto komo un kompania ku un trayektoria komprobá pa e área di integridat, dunamentu di kuenta, transparensia, sostenibilidat i responsabilidat sosial. Aeropuerto di Aruba tuma inisiativa di establesé Dutch Caribbean Cooperation of Airports, DCCA, un kolaborashon entre e seis aeropuertonan di Karibe Hulandes. Joost Meijs, ceo di Triple A, ekspresá ku mi ta disfrutá pa liderá e aeropuerto ambisioso aki i lo sigui hasié te na final di mi mandato, ku ta terminá na zomer 2024. Aeropuerto di Aruba ta konta ku un ekipo fantástiko i ta danki na e bon trabou i e gran kompromiso di tur kolega ku aeropuerto a logra ku éksito e implementashon di nos strategia korporativo. Ademas, e asosiashonnan sólido ku Ministerio di Turismo, Directie Luchtvaart, Aruba Tourism Authority, Aruba Hotel en Timeshare Association, Tourism Association eigenlijk, AHATA, i sosionan di aeropuerto, inkluyendo Duana, Imigrashon, CBP di Merka, konseshonarionan i e kompanianan di ground handling, ta i lo sigui ta krusial pa e éksito di aeropuerto. E mester menshoná ku esaki ta un notisia ku a sali awe durante ora di mainta. Nos tin un par di dia kaba ta skuchando ku Joost Meijs no ta keda mas. Su kontrakt di sinku aña ta terminá awoki na yüni, si mi ta ekiboká, na mitad di aña aki. E i esaki ta hiba nos na un otro diskushon. Tin dos diskushon riba mesa. Uno ta e kontrakt ku Schiphol Group, entre Schiphol Group i Aruba, gobièrnu di Aruba, ta vense sin ta otro aña ta aki dos aña, pero e ta bai vense un djis. I einan nos ta na un krusada pa si Minister Dangui Oduber òf Gabinete Wever Croes dos kier òf no kier sigui den un relashon ku Schiphol Group. Klaro, e tin bentaha. Kuantu aña nan tin aki? Segun mi tin un kontrakt di sinku aña. No, no, pero kuantu aña nan ta ei kaba? No, basta, basta. No, basta, basta. Eddie Bridge na bingo nan. Eddie Bridge na bingo nan. Tin hopi hende promé no tabata muchu voor, kiko, pero awe bo mira su fruto. E tin su fruto, e tin su bentaha i e tin desbentaha. E tin dos kos ku mester mira kinan. I. Ku bentaha ta mas grandi ku desventaha. Pa mi ku tin mas bentaha ku tin desventaha. O klaro, no ta tur hende ta mira e mes kos. I tin hende ta bisa, i esei ta algu pa tene na kuenta, ku despues di tur e añanan ku Schiphol Group awor nos mei por. Nos mei a siña. Mira kuantu premio aeropuerto di Aruba ta gana. Nos tin ku djis sigui e kaminda. Nos mei por. Tin algu ku mi no ta di akuerdo ku Schiphol Group. Tin algu ku mi tin kritika serio pa Schiphol Group. Desde ku Eddie Briesen a firma un kontrakt ku bosnan djes i piko, binti aña pasá, despues ku Simon Arends mi kisa a bai for di aeropuerto, e tempi a bin ku den e, si mi ta ekiboká, den e promé kontrakt, si no ta den e promé, den un di e promé kontraktnan kaba, te awe ta fiha ku Schiphol Group mester Prepará un rubiano pa tuma e posishon di direktor. Nunka el a hasié. Nunka el a hasié. Anto esei sí ta un algu ku mi ta tuma Schiphol mashina malu. Di tur e añanan bo no por a prepará un rubiano pa asumí e funshon den bo nòmber, klaro. Pasobra ki ta pasa awor? Awor gobièrnu ke Schiphol Group, pero gobièrnu ke nombra un direktor. Awor ami ta Schiphol Group, bo por obligá mi empleá Speed. Mi ta konfia Speed. Dus abo ke pa Speed bin bira director di mi empresa ku ta karga mi nomber. En ta bai. Pero di abo mester a eduká un hende i prepará un hende di tur e añanan. Ta un diskushon ku awe Dangui Oduber ta hibando, pero mi ta kòrda tempu di avp Otmar Oduber a hiba mei un diskushon. Mike Eman no ta di akuerdo. Mike tabata kier keda ku Schiphol Group. I Otmar Oduber tabata bisa Schiphol tende, bo ta nombra un hende di nos òf bo ta bai. Tempu a opta pa want'é. A bin awoki Un otro gobierno, un otro asignatura, bo ta mira meskos. Evelyn Wever Croes ke sigui ku Schiphol. Pero Dangui ta bisa mi ke sigui ku Schiphol, pero mi ke pone un rubiano einan. Awo den e diskushon ei no sta. Pero tin dos diskushon manera mi ta bisando bo. Uno ta e relashon gobierno di Aruba of pais Aruba ku Schiphol Group. E ta un diskushon, nos ke sigui of nos ke stop. Manera Speed ta bisa e tin bentaha i e tin desbentaha. Ora bo bai New York, bo bai afó, pa bo atraé un aerolínea, bo bis'é, bo sa, bin aeropuerto di Aruba ta powered by Schiphol Group, of managed of operated by the Schiphol Group. E ta dun'é un peso, no? Kòrda bon, Schiphol Group ta manehá e Terminal 5 na John F. Kennedy Airport, JFK, na New York. Ke men Schiphol Group tin un nòmber. I e tin e aeropuerto, un di e aeropuertonan di mas okupá di Europa, ku ta na Hulanda. Ke men, e tin bentaha. E desbentaha ta ku nos ta gasta i paga un dineral di sèn na un kompania di kual na Aruba ta nos meta maneh'é. Ta nos meta maneh'é. Ke men, einan bo tin un Jurgen Benschop, COO, Chief Operation Officer. 25 aña kaba e hòmber di den. Ke men. Exitosamente nan. Bo por bisa bo sa Joost i prome ke esei Fazio, meneer Hulandes kiko e metro Steinmetz ku tur bon hendenan. Pero e operashon di aeropuerto ta den man di Jurgen Benschop. Rubiano. Nos hendenan. E maneho komersial, dus deal ku aerolínea, deal ku konseshonarionan, ku kompanianan ku ta manehá den aeropuerto, ta den man di Barbara Brown. Nos hendenan, un rubiano, yu di abogado Brown. Su mama ta dòkter, tabata dòkter penshonado. Nos hende rubianonan, Barbara Brown. E maneho finansiero, e CFO, Chief Financial Officer, Aisha Anthony, ta nos hendenan rubiano a bin for di KPMG. Tin un mucha homber, mi ta kòrda su nòmber, un rubiano ku tambe kabi bira a drenta e gerensia di di aeropuerto, ku ta hasi IT, etcetera. Mi por bin bay na e nòmber awor, pero ta nos mesun hendenan. Awor niun di nan, boso ke bisa mi, no ta kapas pa maneha aeropuerto ku nos mester bula un hulandes bin over Pa bin siña nos kiko nos sa mihó ku nan? Mi mi no ta mira e nesesidat. Awor, mi ke bisa bo, paso por ta nan no ta gusta pa menshoná nòmber, pero anos ta bisa bo kiko kaya ta papia. I nos deal ta ku bo, no ku nan. Kaya ta papia ku Jurgen Benschop ta un di e kandidatonan fuerte. Aparentemente, si Schiphol tin ku nombra un hende, esei ta un nòmber ku ta kayendo hopi. Jurgen Benschop, e aktual COO di aeropuerto. Pero tambe bo tin hende ku tin mesun estudio ku ne, ku a traha na aeropuerto. pero ku ta den otro funshon awor. Por ehèmpel Mark Figueroa. E ta na Aruba Ports Authority. Pero su nòmber ta kayendo, mi ta bisa bo ku ta tumeno, ta bisa bo su nòmber ta kai komo posibel kandidato pa tuma e posishon di direktor di aeropuerto. Un otro nòmber ku ta kai hopi ta di Ronella Cruz, e direktor di Aruba Tourism Authority, ata. Tambe ta menshoná su nòmber hopi pa aeropuerto. Ora bo esaki ta loke hende ta bisa, no ta bisa bo atrobe, loke kaya ta papia. I nos tin ku bisa bo ki kaya ta papia. So abo ta apresiá ku nos ta bo orea, bo wowo i bo oreanan. Anto nos a skuch'é pa bo. Kaya ta menshoná e tres nòmber ei sigur komo di posibel direktor pa manehá aeropuerto. M'a bisa bo tin dos kos, eigenlijk e ta tres. Uno ta, nos ke e relashon ku Schiphol, nos a papia riba dje. Dos, ken ta bai bira direktor awo? Mester bin ku un proseso habrí, transparente, tur hende por solisitá. Gobièrnu di Aruba lo mester presentá e nòmbernan, òf sòri, Schiphol Group mester kana e proseso di reklutá hende i di akuerdo ku e kontrakt ku nos tin awe ku Schiphol, nan ta presentá na gobièrnu i gobièrnu ta disidí si ta tum'é òf nò. Ke men Schiphol por bin ku Jan, menshoná un nòmber hulandes, Piet, Hein, anto Dangui ta bis'é nò, nos no ke esei, nos ke un otro hende. Pero tambe nan por bin ku un nòmber di un rubiano i gobièrnu por bisa nò. E ta fasioso pasobra gobièrnu ta den sierto forma tin e último palabra pero e negoshi di Schiphol. E di tres punto ku mi ke papia ku bo riba dje, ku ta hopi importante, ta e asuntu di e Wever Croes norm, e LNT, e salario máksimo ku un direktor di un kompania estatal òf públiko òf semi-públiko. Esei ta algu ku gobièrnu a introdusí aki nan, no? Awo. Awo. No tur kaminda. E ta na Hulanda hopi aña pasá, a yama Balkenende norm i despues awoki Hulanda hinke den e kondishon pa fiansa segun mi pa Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. Nan ke men ku bo no por gana mas ku gobernante. Ku un minister president. Bo no por gana tantu mas kuné. Anto ei tin un diskushon. Ei tin un diskushon paso direktor di web, Elmar, Setar, Utilities, RDA, ata, Aeropuerto, waf, Aruba Pensioen Fonds, Banco Central, Procurador General, varios funcion e persona ta gana mas cu Minister President. Awor ta dos cos nos tin cu papia riba dje. Of nos tin cu aumenta e salario di Minister President, anto laga tur hende mescos, of nos tin cu laga e salario di Minister President mescos y baha di tur otro. Esei ta nifiká ku na aeropuerto, por ehèmpel, no solamente bo tin ku baha salario di Joost Meijs, pero di Jurgen, di Barbara, di Aisha i bin abou. Tin hende ku no ta ni den management ta gana mas ku minister president. Pero meneer esun ku ta kai bou Schiphol ta kai bou salario di Schiphol, no? Esei no ta berdad. No? Un hende ta gana salario di Schiphol ta Joost. No, p'esei mi, esei, esei. Eso. Korekto. Ke men Jurgen, Aisha, Barbara, tur ta riba. Di triple A. Ta den servisio di triple A. Anteori Jurgen, Jurgen di ku baha su salario komo COO, pasobra e ta kai bou di e Wever Croes norm, pero Joost no, pasobra Joost traha pa Hulanda. En ta bai. En ta bai. Ta bira un problema, no? Ta komprende ke men ei ta un ei ta un koko hende no ke papia. Ronella Croes mester baha su salario. I mester bah'é awo, na yüni. E aña aki. E koke bin dos aña pasá na bigor ñu hende no papia. Tur hende keda ketu nan a pensa gobièrnu ta lubidá. E aña aki bo tin ku bah'é. Bo haña dos aña di tempu di grasia. Pero awor Seitar, Roland Croes, mester baha su salario. Segun mi na web ku Elmar e dos direktornan ta nobo. Si mi ta kiboká Utilities tambe. So Ton tambe ta mep a nombr'é awor. Bij gratie God paso en tin un punt di papel pa e ta direktor di Utilities pero den shelo i den gobièrnu tur kos ta posibel. Ton Royer su negoshonan kai bai bankarota, Alto Car a kumpra henter su edifisio bai abou. Pero e ta director di utilities, e ta maneha web cu Elmar. En por a maneha su negoshi, pero e por maneha web cu Elmar. Mira con bon lo sta na Aruba. Pero e ta nombra ultimamente, mi ta supone cu e tin e LNT caba, e cruise, e Wever en Cruise norm. Mi ta spera, pasobra nunca su bida gana salario. En todo caso, no na florin riba un cuenta di banco, kisas via dollar cash si, pero Ton a bin ultimo. Bo tin Webke Elmar a bin ultimo, Seter tin hopi aña. Joost Meijs na aeropuerto tin hopi aña kaba. Aruba Ports Authority, Mark Figueroa tin nan prome ku e LNT a drenta na vigor. Jane Semeleer tin hopi aña president di Banko Sentral. E tin ku baha su salario. Y señora Semeleer di Banco Central a emiti un un carta of un presentacion na gobierno den cual e ta bisa Minister President e forma of e formula con bosnan yega na e LNT norm no ta no ta corecto. E ta robes. Dikon? Señor Evelyn Wever Croes ta tuma su salario y ta bisa boso kiko esaki ta e salario anto e ta yega tanto mil florin pa aña, doshen y pico mil, anto esaki ta e norma. Niun hende por gana mas ku mi. Pero, di akuerdo ku un investigashon ku Centrale Bank a hasi, tin un diferensia di shen mil euro pa aña ku Evelyn Wever Croes ta gana pero ku no ta riba papel. Kiko nan ke men? Speed ku Patrick tin ku traha trinta, kuarenta aña pa bo build up un penshun. Minister no. Evelyn Wever Croes ta sinta ocho aña, ke men el a sinta kasi kuater, tres i mei, e tin ku sinta kuater i mei mas, ocho aña bo ta sinta komo minister president i bo tin bo vol penshun Fe ora bo cumpli 65 aña, 70% di bo pensioen di minister president. Den ocho aña. Ke men aki ocho aña el a baha, e ta retira fe politica, e ta bay bira abogado, e ta laga cu su tata, e ta bay landa den tur e placa cu e tata gana bou di gobierno aki. Y e tin un pensioen fe 65 aña di dia pa fayece. 70% di su laatst genoten salaris. Como minprijs. Anto esey Gobierno ta neem e mee. Ora e bisa Joost Meijs, Ronella Cruz, ah, Jacob Vroegop, hospital tambe mester baha salario. Ora bo bisa tur, bo tin cu tene cuenta cu esey. Nan no ta teniendo cuenta cu ne. Bo ta comprende ke men, eynan bo por verwacht cu e asunto aki ta bay end up den sala di corte. Mi ta verwacht cu nos ta bay te huez. Paso tin un diferencia di shen mil. Anto esey aparentemente lo ta un di motibonan tambe cu Joost Meijs a bisa boso kico mi ke bay. E LNT norm aki ta bai bira un problema sea awe of mañan, pero ta bai bira un problema pa maneho di aeropuerto. Y e ta determinante tambe di ken ta bai tuma e funcion. Paso ken ta bai tuma un funcion pa maneha un aeropuerto? Awor nos ta lesa nan meta bisa cu aeropuerto kiba record, aeropuerto crece, aeropuerto maneha riba 1.2 miyon pasahero drentando y si bo tuma saliendo ta yega un 2.7, 2.8 miyon hende di pasahero drenta sali. Ken ta bay maneha e coy pa un salario di minister president? Dies y pico mil florin. Kalke polis cu bon overtime ta gana mas cu esey. Ke men en ta bay. E no ta bay. Anto e nan ta un discusion. Ta bay sema bisa bo tres asunto nos mester papia. Nan bisa mi cu e co di 70, e 70% di salario cu lo haya pensioen no ta klop. E cu e so, e verzorgingswet el a cambia. Anto ke kla bira bo? E sa, no ta warda mi. Por nada bo no ta haña. Pensioen di minister president no por cambia. Loke cambia ta e forma cu nan ta cobri. Den pasado bo ta sinta kuater aña, un periodo bo tin penshon. I segun mi ku sinkuenta aña bo por kobr'é kaba. Mai ke manda kambi'é ku bo tin ku ku bo ta kobr'é huntu ku pueblo na 65 aña. Esei a kambia. I mai ke mai ke manda kambi'é ku en bes di sinta un término bo tin ku sinta dos, ocho aña. Pero ocho aña, dus dos periodo di gobernashon bo tin ku sinta i bo ta kla. Bo ta kla. I esei no ta konta pa Jane Semeleer na Centrale Bank. Esei no ta konta pa e señora di pensioen fonds. E no tin representatie kosten tambe. Bo tin esei tambe, bo tin esei. No ta hopi si, kompara ku sektor priva, pero bo tin. I i gobièrnu tin un entrada mas no. Ki ora nan biaha 450 dòler pa dia no. I manera minister dushi dushi ta gusta un biahamentu, e ta keda dies dia, e tin 4500 dòler no. No lubida, men tambe tin un entrada. Ke men ora bo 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 ke kompara apel, bo tin ku kompara apel en apel, no apels en peren. Anto einan tin un diskushon, pasobra mi ta nos tin ku trese esaki padilanti, dikon? Pasobra oyente bo ta bai haña mas di e anunsionan aki. Si gobièrnu no aktivá awo, djawo pa yüni bo ta bai skucha mas hefe di departamento, hefe di kompanianan ku ta bai bandoná e puesto. Awo, klaro, un Roland Cruz. Tuma Roland komo ehèmpel. Haña seter aki. Bai guera ku Digicel. Kompetí. Krese e merkado di telekomunikashon na Aruba. Inová seter. Ma bai dos tres siman pasá den seter mi no por kaba di gaba lokual mi a mira ei den. Kon Roland Cruz a kambia e ofisina prinsipal na na Seru Blanco. Despues mi a bai esun na Iroskin Plein. Mi a bai pone kambia mi eSIM. Mi a kumpra un selular nobo. Mi mester a pone eSIM. Bunita, moderno, hendenan yong, eficiente, pa pa Al pa. estilo di di iStore na Merca. Hopi bon, hopi bon. Mi tin cu elogi'e. Y esey Roland Croes a haci. Coy e compania djaki, hib'e te aya. Anto awo abo ke bin bisa mi cu Roland mester bay gana meun salario cu e meneer politicamente nombra na Arubus? Bo e ta bay gana meun salario cu e director di postkantoor cu ta un compania bancarota? Cu bo ke pa Roland Croes y Ronella Croes cu ta dos entidad exitoso cu ta traha miyones pa gobierno, bo ke bay paga nan meun salario cu bo ta paga e señora na Celimar cu ta un compania bancarota? Somewhere e koe no ta klop. Ta p'esei mester por bin na algo pa drech'é. Paso of gobierno mester pensa pa hasi ata sui ge no hasi sui generis bendé. Laga gobierno keda ku 51% pero hinka e sector priva aden anto e ora importante bai par e no ta bai konta mas den e LNT i mas di e kompania ni. Paso kon nan ta hasi na Hulanda? Loke mi ta komprende es pita ku na Kòrsou tin meun lei pero na na e lei ta bisa ku ministro di finansa por hasi uitzondering, eksepshon. Na Kòrsou a hasi vários eksepshon pa kompanianan ku ta bisa boso kiko, e kompania X aki no ta kai bou di LNT na Kòrsou. Na Aruba, minister Dusi Dusi no hasi ni un eksepshon ainda. Òf e no kier, òf mi ta kere den su kaso e no ta komprende materia, e no sa kon pa hasié. Nilo tampoko, Nilo sa ta bin ku BBO, bin ku Nilo ta kampion Den oumentá entrada di gobièrnu men ta baha e gastu, ke manera bo ta kampion. Esei tur hende por. Bo no mester bai skol pa bo oumentá belasting laga pueblo pagu'é anto abo no. Bo no mester bai niun skol p'esei. Ke men mi no ta kere na Aruba e gobernantenan ta kapas pa hasi loke por ehèmpel minister na Kòrsou si a hasi, uitzondering den diferente entidat. Paso wak e ta un diskushon ku nos tin ku hib'é. Paso web ku Elmar ta monopolistiko. Bo bisa bo ta baha salario, nan por rabia, pero nan ta bai unda? Unda nan ta bai? Un tin otro Elmar na Aruba, un tin otro web na Aruba, ta un tin. Pero wak bo kaya. Si bo hasi esaki den Seitar, y den caso di Roland, mi no sa cuanto aña mas e tin pa bai, pero tuma bou di Roland bin abou, e gerencia, e hefenan grandi den Seitar. Bo bisa e speed den Seitar, ey mi ta baha bo salario 30, 40%. Speedy bisa bo si? Ok. E ora mi ta kita, mi ta bai traha na Digicel. Ku ta bo kompetensia. I Digicel sin di adelant'ei. Ke men, p'esei mi ta bisa bo, den sektor privá i den gobièrnu, bo tin ku watch out kiko bo ta hasi. James Semeleer por tuma su retiro tambe. E por bai, bai bira direktor di un banko komersial. Por. Dikon no? Bo ta komprende ke men e e e e Ronella Cruz por bisa boso kiko? Awel, si bo ta tratami asina malu, mi ta bai di ata, mi ta bai maneha un hotel, ta bira direktor di un otro entidat. Ke men e ta un kos ku mester watch out. Ami lo konseha gobièrnu òf lo mi kier konseha, tuma e tribilidat pa konseha gobièrnu na mara e salario direktornan na prestashon. Por ehèmpel, esun na Selimar. Si tur aña bon por drecha e lugá, bon por saka resibo na ora, bon por duna bon servisio, entonces bo tin ku bai kas òf bo ta kobra ménos. Mester bin ku un multa ora bo no kumpli. Pero na aeropuerto, na Aruba Tourism Authority, na otro empresanan eksitoso di gobièrnu, Seitar, kompanianan ku ta gana plaka pa gobièrnu, bo mester por hasi a base di prestashon. Mihó bo bo presta, mihó Bo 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 sifranan ta mas plaka bo gana pa gobièrnu, duna nan un bonus. Ménos bo gana, bo no yega bo target, bo meta, bo no ta haña bonus. Pero bo bo yega na dje i bo surpas'é, klaro, ta algu pa pensa. Pasobra n'e momentu aki e ta un notisia awe pa bisa ku Joost Meijs ta bai na yüni for di aeropuerto. E no ta bisa motibu, un un ta un press release masha nèchi skibí, pero. Esei no ta e notisia. E notisia ta ke ta bai. Dikon e ta bai? Dikon e ta bai? Paso e sa ku gobièrnu no ke Schiphol mas i probablemente gobièrnu ta bin ku su mesun direktor. I dos, niun hende ke bai traha pa Land Aruba pa gana e salario basá riba LNT. P'esei e ta bai. Anos un tei pa bai lesa i bisa bo ku bunita. Anos ta kinan pasobra bo ta mira nos tur merdia pasobra nos ta bisa bo ku kla i raspá i e bèrdat. E bèrdat ta ku No, Joost mensonó, niun otro hende lo bai tuma un funshon komo direktor di aeropuerto bayendo tras den salario. Bo ke tuma e reto, e ta un challenge, klaro, pasobra aeropuerto a krese aña pasá, ta kon nos ta bai logra krese mesun kantidat den aña aki? E ta un trabou inmenso, mi ta kere ku aeropuerto tin bon hende pa hasié tambe. Pero e no ta bai fácil. Bo tin ku bai pusha duru. Pero si bin ta kobra, bo ke mi pusha, bo ta baha mi salario. E no ta bai. Bo ta komprende ke men esei ta e diskushon ho. Direktor ta bai, pero si gobièrnu no aktivá i no bin ku un un splikashon i un yega na un akuerdo kon nos ta bai manehá ku e Wever Croes norm aki, ku e mester bin, e mester bin, mi ta komprende. Mi ta komprende. Mester bin, paske? E mester bin, dado momento. Bo ta tin sekretario den Elmar ta ta gana diestres mil florin pa luna un tempu. E ta demasiado. Ta tin un momento, Speed, ku na Elmar tur aña, rain or shine, bo ta haña shen òf ta shen diesinku florin di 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 oumento. Bo presta afnò bo ta hañ'é. Awor konta ku bo a traha binti, trinta aña den. Ke men from coming out bo haña un oumento kaba. En por. Awendia bo por mas. Nan a kambia lei by the way, nan a kambia e sistema ei. E direktor a kambi'é, pone un blafon, nan a kore kuné tambe. Ke men ta dado un momento mester tin, tur kos ku ta na Aruba so, na Hulanda tambe tin e, Balkenende norm. Bo por gana mas ku minister president, pero mester tin uitzondering, mester tin otro formulanan. Por ta bo ta bisa na ata òf na aeropuerto bo ta gana tantu sèn meskos ku minister president, pero bo ta haña un bonus si e prestashon di e kompania bai bon, si bo surpasá bo target. Ta un idea. Pero locual cu e directornan wou ta sinti diki fastioso y por spera caso den corte, ta e hecho cu gobierno ta bisa e ta wak su netto inkomen, anto ta bisa tur hende mester yeg'é y no mag pas'é. Pero gobierno, Minister President Evelyn Wever Croes, no ta neimei den su decision e hecho cu den ocho aña ta build up un pensioen, siendo cu den sector priva bo tin cu build up bo mes trinta, cuarenta aña largo. Anto esey tambe ta un entrada. Paso Ora bo tin 65 aña bo ta bay cobr'é. Ami no. E ora bo tin cu bisa director di web cu Elmar, ok bon, bo ta cobra mes hopi cu mi, ta bon? Pero ora bo a 65 aña nos ta paga un pensioen nami pa resti bo bida. E ora bo ta bo ta bo ta igual. Awor bo no ta. Y den e generacion nobo, generacion hoben awendia, hopi no ta worry mas cu pensioen. Socialmente nos a bay hopi atras. Tur hende ta worry cu awe y tur hende ta worry cu mi. E hende no ta worry ku mester made mens. Anto bo ta bai haña ku e generashon nobo ta bisa no mi ke kobra plaka awo. Awo mi ke bib'é. No bisa mi ke binti trinta aña. Algo bo a pensa riba dje, algo bo a papia riba dje, pasobra si no, kòrda nos a bisa awe den enfoke. Den e siguiente simannan bo ta bai skucha di mas direktor di kompanianan ku lo tuma nan retiro i nan lo bandoná. Nos no ke esei, pero e por pasa. Mientras tanto shownan tin hopi cos mas ta pasando ariba nos isla Sigur, pero ta sigur. ora di come pasobra Elizabeth Guanipa yega den studio kinan cu envelopnan aki di Wendy's y tur na cora mami ta den parada tambe el a manda saludo pa Sí, sí, ma pa wak. e e Pa di pa yu, pa no na pasobra e Canada, e pa si pero ken. e ke trece yu Aruba bo como ese de ami ta como di mam e yu ke bin pasa parada Aruba e mama ta disi no miho mi manda un saludo pa bo abo a conduci E ta mas ami a barato. pasa. E sali mas barato tambe pasobra anos a paga e data tambe E saludo mas barato ku bin kuné. Pero nos ta ei, nos ta ei, anto Wendy's ta on tambe ku karnaval i hopi kos mas. Anto awe Elizabeth Guanipa a bin bishita nos un rato pa e konta e pueblo di Aruba ki tur Wendy's tin pa e pa e pueblo, pa su klientenan, tantu den su dining room komo tambe den su drive thru. Elizabeth un felis merdia, kon a bai? Felis merdia, un bon comienzo di siman pa boso, Asina Speed mes. Patrick. Pa bo tambe. Masha danki pa oportunidad. Manera nos a priminti caba e binti binti kuater ta bai ta un aña caminda Wendy's ta bai tin un promocion nobo tur luna y ya cu nos a caba di cuminsa luna di februari, p'esey nos di naga nos pasa bishita Esnan di enfoke un rato pa asina komuniká na tur su siguidornan, tur e oyentenan i tur e esnan ku ta wak via televishon tambe, pa asina nan tambe por disfrutá di e promoshonnan ku Wendy's tin, no solamente pa februari, pero spesífikamente pa karnaval tambe. Ok, awor splika nos ki tur tin pa esnan ku ke bai parada anto nan kier nan kier pasa Wendy's no? Wendy's ta bon na kalker momento. Solamente ora di parada. Pero nos ta bai papia di esei un djis aki. Laga mi kuminsá ku loke ta e promoshon pa luna di februari. Spesifikamente nos tin dos kombo, e kombo di desayuno komo tambe e kombo di e menú regular. Pa loke ta e desayuno, esaki ta loke normalmente ta e kombo number dos, ku ta e sandwich di di croissant huntu ku bo opshon di di sausage or ham. E ta bin ku su webo hasá, webo fresco, webo di bèrdat, webo di Wendy's. I tambe ta bin ku su keshi, e ta bin ku su breakfast potatoes i su bebida, ku originalmente ta un kòfi. Juan Valdez, traha fresco bon cayente e momento ey, pero si bo no ta bebe e koffie, bo por cambia esaki pa un te, un awa, un orange juice of un refresco, locual cu abo ta desea, nos ta complace bo cune. Esaki ta e combo di desayuno pa luna di februari, cu ta na un prijs special. Tambe nos tin loke ta e combo regular pa luna di februari cu ta e combo number cinco ariba nos menu regular. Ta trata aki di e grilled chicken wrap cu ta manera e nomber mes ta bisa e ta un tortilla wrap hunto cu grilled chicken, ta bin cu su lechuga fresco, su keshi, e ta bin cu su french fries y su bebida tambe den un forma di combo, tambe na un prijs special cu ta solamente valido pa e luna di februari y e aña aki cu ta un leap year, un aña bisiesto, nos tin un dia extra den luna di februari, nos ta core te bintinuebe di februari, ke men ta un dia extra pa asina por disfruta di tur e cosnan dushi cu Wendy's tini. Bon. Ta mustra algo? E ta mustra. Bana, bana mi hamburger aki, shon. Pero tin mas ainda. Pasobra ademas di e kombonan di luna, tambe nos tin dos opshon nobo ariba nos menu, ku ta e, laga nos kuminsá ku e tuche, ku ta e frosty di strawberries and cream. Nos ta kustumá ku loke ta e frosty di vanilla i frosty di chukulati, pero awor Wendy's ta bin ku e strawberries and cream ku ta hopi dushi mes i ku ta pas perfektamente pa luna di februari, pasobra ta luna di amor i amistat. Ke men e ta bin den su presentashon Junior, small, medium y large. Y si bo pidi esun large, mi ta recomenda pidi e mucha muhe na Wendy's duna bo un cuchara extra, enton asina bos ta bay comparti esaki. Esta dushi. Anto e ta strawberry, ta ros. E ta ros. Tambe nos tin loke tal ta e crispy bacon combo. Esaki ta un sandwich nobo pa un tempo limita. E ta un sandwich hopi dushi mes, e ta bini den su presentacion di cheeseburger of di chicken burger. Esei abo mes por scoge cua bo ta gusta mas. E ta bin cu crispy onions, e ta bin cu caramelized onions tambe y un dushi saus ke men por bele. Nos tin hopi exito cu nos nos itemnan diferente ariba e menu di Wendy's. Aña pasa nos tabata tin e chimichurri, despues nos tabata tin e pretzel bacon, awor aki nos tin e crispy onion ke men pasa y purbe awe mes. Y pueblo ta gusta pasobra e fila ta largo tur ora den e drive thru. Fila ta largo pasobra en berdad nos asina popular, pero fila ta core masha E ta bai lihe lihe, mes. ta bai lihe, pero e ta, e ta, e fila ta keda. I mean, e, e no ta caba. Sí, ta bon. Bo ta wak e fila y bo no ta preocupa pasobra bo sa cu E ta tog bai den lihe, cinco sí. minuut bo a keda cla. Hopi bon. Awel, Elisabeth, hopi danki. Y nos ta keda pendiente pa boso, pasobra cada biaha bos tin un cos nobo pa e pueblo. Algo nobo cu nos ta trece durante temporada di Carnaval tabata e pop-up ariba LG. Smith Boulevard. Masha masha danki den nomber di Wendy's pa e gran acogida cu nos a ricibi durante e djadomingo di parada infantil di mucha na Oranjestad. Infantil di mucha. E tambe locual cu tabata djasabra ultimo e parada e lighting parade tambe aki na Oranjestad. Y pa djadomingo awo. Parada grandi di Oranjestad nos lo t'ei atrobe, e orario ta for di dies or di mainta y te cu un ora despues cu e parada pasa ei dilanti nos ta ubica pabou di Talk of the Town net na eskina di Aruba Tourism Authority. Tin no tin e mesun opcionnan amplio cu bo tin na e restaurant pero si nos tin e esunnan di mas popular Y cu e wanta stoma. Claro, y tam, nos a conoce tambe reynan y nan, pero tambe nan awor a atendi un forma hopi rapido, ke men nice. Nos ta invita bo pa pasa disfruta di esaki, sea cu bo sa bay yega cu bo friendsnan na kavel, bo no a prepara nada, Wendy's ta ey pa yuda bo cu esey. Awor ke mi tin nan, awor ke bo tin, bo ta tres, awor mi tin cuatro, ke men. Bo tin un warda. Ke men awor ke na adelante, awor bo ta dos, awor bo ta cuatro. Ah, ok. Ma bisa ya pasá, pero tawako boleta ese tres. Ke men. Ba lubida mi hopi lihe. Un ta pa, ya, ya, ya. Ke men, e, e loke mi a bisa bo, no? Ya, ya. Hopi keo Pero kinan. danki. Anto, anto, Onde, anto ora live, sin live, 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 pa live. henter Antillas. No, Caribe Hulandes completo, wak sa ku bo ta lubida. Ta bon. Pero En todo esei caso, te. djabièrnè bo nos rifa, no? Djabièrnè bo, bo ta invitá. Djabièrnè nos riba kaya, nos riba Vondelland. Shona, esaki ta parti di loke nos Si bo mag, djabièrnè mèrdia bo ta invitá na nos. Masha danki. Nos kavel. Hopi premio ta bai tin djabièrnè entre diesdos ku dos. Dos or nos ta kaba. Ke men wak pa stel op pasobra dies or nos habri ranka ta partimenti premio ta bai tin. Asina bo tin por trese mas kos pa nos. Nos ta bai Club traha riba tambe. esei. Ok, bo. Claro, Obrigado. claro. Di parti di Wendy's mi ta kier a yama tur hende un dushi temporada di Carnaval 70, pa locual ta e ultimo dianan cu ta falta. Bai poco poco. San, disfruta di dje sanamente, responsablemente pa asina nos no tin nada di lamenta y masha masha daki un biaha mas pa e espacio aki. Cosa. Danki. So nos ta bay continua pasobra mi ta mi ta bezig Señora Roxana Ras di Seitar. Tira bisa den bo telefon pasobra manda un mensahe pa bo esnan di Setar. M'a manda un mensahe pa bo pasobra bos tambe ta on board boso of boso ta on board caba pero bo mester mester Pa mas djabièrnè on board pa djabièrnè wo pasobra manda un ko pa bo nana pa bo Prepará un kopa nos ei pasobra boso tambe tin premio ku nos ke ta den e ruta di karnaval n'e kavel djabièrnè awo durante enfoke. A Roxana tira un bista ei den bo kos enanan i kontestá mi. Por ta bo kontestá kaba, por ta mi no wak ainda pero djis pa Pa ta sigur. Pa ta sigur. Nos a sigui, shornan, ma awor nan ta bisa mi ku e direktor di di aeropuerto ta gana mas o menos 800 mil leldo mas bonus nan ta pasa un miyon florin pa aña. Esta bon. Ok? Esta bo ta keda bon? Yeah. Anto Pero, ay, pero, pesey ta bin toelage tambe, si nan bin ku yu, ku kico, pa kas, skol. Pero ta bon pa realisa ora nos hende bisa cos así, cu e responsabilidad cu ta bin cune. Y cuanto placa aeropuerto ta maneha pa economia di Aruba. Pasobra como ta hopi cen ta pasa den aeropuerto. Bo ta deliver hopi, e resultado ta positivo. So Anto hasta di, asina un tin problema pa paga bo. Bo ta, anem Speed ta bisa, e resultado ta bon. Bo ta aporta na caha di gobierno, no discussion. Pero si bo ta maneha un compania bancarota di gobierno, anto e ley ta bisa e maximo ta esaki, ke men director di aeropuerto ta gana mesun tanto cu director di Selimar. Ku direkteur di Post, ku direkteur di Aruba Arubus, ku ta kompania na ku Greg Peterson na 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 keme ku e Free Zone, kompanianan bankarota. No, pero tin kompanianan ku En ta bai. No, pero tin kompanianan Patrick ku tin biaha manera, bueno, ami ta bisa bo, Selimar ta un kompania ku por gana plaka. E por, ku un bon maneho. Ku bon maneho. Klaro. Mi por bisa meskos di Post, pasobra ku tempu teknologia pone ku Bon, bon ta manda, bon ta bai kartanan, e kone, e kone a, a, Pero por bo tin ku subi e prijs, no? No, pero no, no Postzekel di di 40 cent, 60 cent, bo ta bo ta tira un karta na playa, anto e gasolin bo bebe San Nicolas meta mas. Bo ta komende ke men mester adapta na tempo i na servisio. Mira bo, post segun mi, korigi mi si mi ta robes, post su plaka no ta mas den hiba un karta pa spit na su kas. Anto nan otro servisio. Nan servisio ku nan ta gana sèn ta e post. E post. E pla e trese kos di afó, kumpra via Amazon. Awel ban den e direkshon I nan ei. tin tambe servisio di awor ki kurir pa korporativo, pa kompania, di bode, etcetera. Dikon nan a bin kuné? Paso einan bo tin un fest ku ta hasié i ta bai yendo bon eksitosamente. Awel e ora ta esei ta e negoshi. E negoshi di bai post un karta. Abo di ku bai postkantoor pa bo laga un karta pa nan a hasi fabor di hib'é pa spit. Awel, nan ta bai un kompania, nan ta bin, nan ta bin busk'é si ka bo, nan ta bin, nan ta deliver, trese un proof of delivery pa bo. Nan ta hasi awor kidan. Pasobra komo ke men e ora di post tambe a desaroyá a bai den e direkshon ei. Pero e punto ta ku e diskushon, no no, pero ta gana hopi, ta gana tiki, ki mishi un hende gana tantu sèn? Ami ta kòrda un bia Boshy Wever a bisa komo ministro di salud ku dòkter, spesialista ta gana muchu plaka. Anto si mi ta ekiboká Hunt Riley, spesialista, tabata president di VMSA, segun mi e Vereniging di Medische Specialisten Aruba. Specialistanan. Anto mi a entrevista, mi ta contando bo un story di binti, binticinco aña pasa. Mi a entrevista Hunt Riley, anto mi a puntra su opinion cu Ministro di Salud ta haña cu bosnan dokter ta gana mucho placa. Anto el a contesta mi, e di cu mi bo sa Patrick, cu mi a sinta diesdos of diescuatro aña den klas. Ta studia na Hulanda pa mi bira dokter. Un ta un curso mi a bai, un curso mi a bai den enseñansa pa empleo mi a bira specialista. Mi a studia den ijs, den sneeuw, den calor, Pasco, Aña Nobo. Bo no ke bisa ku ta dieskuater aña di bo bida benta afó. No, no, bo tin ku studia. studia. Título, bo bin un título, pero e ta dieskuater aña di bo bida ku bo a Invertí. focus, invertí hopi tempu. Tempu i sabiduria. Anto e di ku mi den tur e añanan Hopi bia m'a bira wak patras den klas. Ma wak hopi kara, bo sa? Bo a boshi. Mi wak boshi. Ke men, loke ta bisando ta, boshi, abo no por judge mi salario. Paso, amo a studi'é. Abo, abo a studia otro kos. Abo a studia bira dokter Andres, ku tur respet pa bo estudio, pero amo a studia bira dokter. Awor, ami no por bisa boshi ta gana muchu plaka, pero abo tampoko no por bisa di, dikon spesialista ta gana tantu sèn. Anto boshi, bo sa ke ta peligroso? Bo tin ku wak kaya paso awe bo awe dia bo meti yu dokter, bo Bo mesti meti yu bai dokter. bis'é ke ta gana poko hopi plaka no. Bai bis'é ta Bai gana hopi bisa bo plaka. yu muhé i bai buska bo yu hòmber ku ta dentista. Ke ta gana muchu sèn. Ke ta gana muchu sèn Por. bo ke ta bisa bo. Entonces a tene ki bo no mi tata mas, hala kita bai a banda. Mi ta bishita bo mas na Brasil un seis tres. Ke men e ta e ta un diskushon fastioso paso esun tin ku husga kiko e otro tin ku gana. En ta bai. Salario ta un kos sagrado. Ba studia p'e, ba prepara p'e, ba yega einan. Hopi bia bo tin, mi ta komprende kiko hende ke men, pasobra tin hopi hende ku ta haña posishon den gobièrnu ku ta politikamente, pasobra nan ta famia. Ta meskos awoki tin un ministro ta bisa, un un ministro di kumi Patrick, ora ku ku nos amigo Ursel Arends a bira minister, el a bin ku un gedragscode. El a introdusí den ministerraad un gedragscode. Un, un, bo ta kòrda te skol speed nos a bai la sal, Michael Laclay ta tin reglement. Ta reglanan bo tin ku kumpli bo bai la sal college. Si no bo ta Bo faya bo tin ku bai sibia shen bia. Bo ta bai bo ta bai seka Michael Laclay e ta laga bo skibia shen bia pa bo no lubida e reglement di skol. Increíble. Awel. No sa pasa den koni. No sa pasa den koi. Por ta mucha den koni no sa koni mas. No, mi ta supone ku tur skol tin reglement, pero Ministerraad a bin ku gedragscode. Puro show, puro show. Kopa, nan tin ku tene kuenta ku nene. Nan, nan a bira mas santo ku Papa di Roma. Nan laga un par di kofo si. Anto awo esun ku a bin ku e gedragscode a ta bo den diskushon públiko paso. No, pasobra den e gedragscode. Ah, pasobra mi ke puntra. Ta poni den e gedragscode ku bo mag stuur auto di gobièrnu konsumiendo alkohòl? No sa. Por ehèmpel, e meu minister a empleá su prima den su ministerio. Por e ta pas ku gedragscode, friends and family, mep ta kampion den esei tambe no, ai mi sa ku misora. Pero mag, por, pasobra ora bo ta papia di gedrag tur hende mester nèchi, korekto. Ta diskushonnan ku tin awor. Ke men ta p'esei nos ta bai bèk na e asuntu di salario, e ta bai bèk na hende ta bisa si pero ta friends and family òf esun a haña trabou ke no meresé politikamente duna. Pero tin trabou ku hendenan bèrdat ta studia, prepará p'e, pa spesialisa ta un di nan. Nan no por, ah, mi ta gusta Speed paso e ta mi famia, Speed desde mañan bo ta bira dòkter. No, bo tin ku studia pa bo bira dòkter, ta ku bida di hende bo ta bai atendé. Ke men tin funshon ku, klaro, e ta bin ku un bon salario, pero e ta bin ku un bon preparashon i edukashon tambe. Esei mester kòrda bisa ora ku ta tin e diskushon aki di ken ta gana mas òf ken ta gana ménos. Ban wak. Pero tin un or mas 42 minüt. Mientras tanto nos ta bai un rato ku un break pasobra aki rato diskushon di weekend. Pago di koriente. Problema kuminsá. Tene ki tempo ya no ta problema tin pa bo haya nan traha. Siman di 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 prome ku Pasku, ku Despues Pasku pa despues Pasku aña nobo nan nan tuma liber. Awor ke nan nan obligá di bai traha djasabra i djadumingu, si no pueblo ta lanta ku nan. Pueblo la lanta ku bosnan. Ya. Pa kapricho di un direktor. Ku ta nombra politikamente. Tambe, pa kolmo. So e no a studia koriente. No a studia esei. I e nan ta nan no ke kabi komprondé ku Meskos ku bosnan ke gana, meskos bosnan ta hisa prijs, etcetera. Ora bo ke pa nan duna bos un servisio, bo tin un komprondé ku tin mas kos ku tin su kostonan rònt di dje pa duna servisio. I aki rato nos ta bai splika bosnan un tiki mas riba e asuntu aki pasobra e asosiashon di gasolin a manda un reakshon, nos tin algun tambe reakshon di pueblo mes pasobra nos ta nos ta di pueblo, pa pueblo nos ta traha, pueblo tambe reakshoná ariba e henter e fenomeno aki. Pero djis aki rato tur kos ta bin aki den enfoke. Mi kier a bisa bo si ku na Misa Fatima na Dakota nan ta pidi, mi wak aki nan, Misa Fatima na Dakota e ta asina aki ku e pastor, mi pone aki nan pasobra mi digo. Sí, te mi sí, se ta bai tin un. Den nomber di Pastor Joseph, atencion mayornan cu tin yu den zesde klas. Atencion mayornan cu tin yu den zesde klas. Den nomber di Pastor Joseph y Diacono Michael kier recorda tur mayor cu tin hoben cu tin yu den zesde klas y voortgezet onderwijs cu kier confirma e aña aki na november cu awe tardi Awe, djaluna, di kuator i mei di atardi pa seis or, ta ultimo dia di inskripshon na Parokia Birgen di Fatima na Dakota. No lubida bin ku un kopia di sertifikado di boutismo di e hoben. Esaki ta un peticion cu nos a haya pa pasa pa e mayornan. Para bon, ok? Tambe awenochi tin bingo Aruba, Shetor, tambe esey ta awenochi, pidi p'e, awe tin free bingo, Shetor, esaki ta esun cu nan ta parti den parada, no? Ora cu Infusion a pasa, bo ta mira cu nan ta parti free bingo. Wel, e ora esaki ta e awe shetor ta hunga y bo por gana placa, bo no mester paga nada por nada y nada mas dushi cu por nada. Como ta? Asina bo tata bisa? Nada mas barato cu por nada. Nada mas barato cu por nada. Anto, Island Finance tambe ta ei pa bo, kòrda bon, Island Finance ta ei pa bo, Carnaval 70, busca bo sèn, busca un loan pa bo kabi di prepara pa e temporada di carna, carnaval, pa e ta completo completo. Tambe kòrda riba Oxi Plus, Oxi Plus, sí, Oxi Plus. Oxi Plus ta voor degenen die in Nederland wonen. Yen di Hulandes na Aruba den dia aki tambe. Als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden, of als je slechte cholesterol hoog is of goede cholesterol laag is, bestel Oxi Plus online op oxyplus punt nl en ervaar het verschil met vier capsules per dag. Esei ta pa esnan ku ta na Hulanda tambe bo por haya di bo. Kòrda riba Suriname Airways. Nan ta bula pa Miami. Bo ke bai Miami? Awel bula ku Suriname Airways pa Miami. Ku nan avion 25 kilo nan por hiba, bo por hiba den maleta. Tambe nan tin dushi kuminda a bordo, free wifi tambe pa bo chat bai gol. Ke men tur kos kompleto bo ta haya ku Suriname Airways ku t'ei pa bo. I nan ta bula tambe fo'i Kòrsou pa Miami. Kòrsou pa Miami tambe nan ta bula. Kòrsou pa Miami. Nan tin bon preis tambe. Probechá. Em, Kooiman ta kòrda bo ku nan ta kompleto kompleto pa e temporada, eh, pa e temporada di Karnaval. Shete pa shete nos ta habri djadomingo nuebe pa dos. Anto nos kier a bisa bo ku nos tin tur loke bo mester pa kabira dje bo trailer di karnaval. E verf, E plywoodnan, e latanan, bin kumpra bo kosnan, e klabo ku e skrufnan, pasobra nos ta kla pa abo tambe ta sigur sintá den bo kavel ku tur e materialnan ku bo ta kumpra na Kooiman ku ta warda riba bo. Fun Miles tambe! Kòrda riba Fun Miles ku awor aki tin mas mas kliente a bordo di nan di nan barko. Fun Miles ta manera un barko ku ta Kolek bo kaminda abo por kolektá bo puntonan ku bo karchi di Fun Miles. I awor aki Liang Songs ta on, bo ta haya otro pòmpnan tambe ku ta on, ke men probechá bai registrá tambe bo pa bo bira miembro di Fun Miles pasobra e kos ei na final ora bo wak bo karchi bo tin plaka riba dje ku e puntonan ei bo ta redeem nan, bo por kumpra gasolin, bo por kumpra yen di kos mas, bo por kumpra na Kooiman, yen lugar. P'esei mes probechá. Em, Primito Pest Control t'e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Primito Pest Control. Kòrda riba e restaurantnan di Wine and Dine. Dushi kuminda. Bo por kome na e restaurantnan di Wine and Dine ku ta prepará i ta kla pa Valentine's Day. Sí, bo ta haya na Hadicurari, na Mumba, Tambe na Fishes and More, na Salt and Pepper y asina mi por menciona Que Pasa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, nan tur ta prepara pa e temporada dushi di Valentine's Day cu sa reserva for di awor aki caba. Y tambe mi kier a corda bo cu mi kier a corda bo cu Dental Solution, Dental Solution tin un Valentine's Day Special. Esei ta Dental Solution. Yama nan 585 32 55. Bo mes por diseñá, nan ta diseñá bo smile pa bo. Anto nan tin un Valentine's Promotion. E ta inkluí den e design di bo sonrisa. Probechá yama nan i Duna bo mes un smile sin miedo. Esey ta danki na Dental Solution cu tin su Valentine's Promotion. Yama nan 585 32 55 y cla bo ta. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu mi kier a bisa bo cu Airtec ta pa bo, Airtec tin bo airco. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Esey ta e airconan di Airtec. Nan tin tambe un Valentine's Sale, un Valentine's Sale cu specialnan riba airco pa 699 euro. Bo tin bo airco caba Pa e Valentine's special aki, probecha. Gloria! Gloria ta warda bo! Bo sa ku Gloria tin un market awor, no? Gloria Market, un lugar ku ta bende kosnan di delicatessen nechi bon, manera un supermarket e ta, ku kosnan high, high scale, ku kosnan di kalidat bon. Bo ta haya, bo ta haya olijf, bo ta haya zeta, bo ta haya season, bo ta haya Tipo di ham special cu ta bin di Spaña, hopi cosnan tin. Pa cumpra un regalo y nan tambe por hende. Awel, e ora bo ta bishita nan, nan ta warda bo, corda tambe riba bin wak bo movie, movie nan, si, bin wak bo movies aya na Gloria, dal bo Starbucks for e trempan caba cu bo coy come, sinta y nan traha trankil, cu bo wifi, meet hendenan, Ban topa na Gloria, ban come na PF Chang, ban come na Olive Garden, na Lettuce Eat, na Ice Cream, Pizza Pizza, tur esei bo ta haya na Gloria. Bou djun dak, tur kos t'ei, un luga kaminda bo por pasa ratonan hopi hopi dushi. Apex tambe ta warda bo. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin nan cement fresco fresco empaketá na Aruba pa bo trabounan di konstrukshon. Tambe na Apex. Nan tin pa bo santo pa basha, santo pa pleister. Bloki, pavers y klinkers, tur t'ei. Post Aruba NV. Ta korda bo ku nan tin e courier services pa boude y pa hiba y tambe ku hasta ku proof of delivery etc. Un servicio corporativo profesional ta loke Post Aruba NV. Ta duna bo. Tambe Post Aruba NV. Tin e e-post kaminda bo por shop online i unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta nan ta hiba e ko pa bo tambe ku e servisio di e-post. Probecha di nan servisio. Aruba aki mesora aki ku no lubida riba smart system security no. Bira miembro bira bira switch awoki pa pa smart anto sinku ocho Ocho, kuater, dos, sinku, nuebe, anto bo ta switch pa nan, pa Smart System, purba nan, seis luna gratis pa bo purba. I kere mi bo lo bai keda pegá sigur i nan tambe. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Nan ta yega mesora, dokument'é i tur kos ta bai na bo seguro, portret, informashon, etsetera. I ora bo yega na bo seguro pa bo claim òf algo, nan nan tin tur informashon kaba. Smart System Security, yama bisa bo cabo di dje, 588-4259, A to Z, Roof and Home Restoration, si bo tin problema cu bo dak di cas of bo dak di negoshi, A to Z ta cla pa duna bo e servicio. 741 48 dies. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, ah bo bo sa tur dia tin hende ta yama mi pa duna mi pa e numero. Nan ta cora mi numero, pero Nan no ta lubida skibi esun ki, 7 41 48 dies, anto tur tipo di dak nos ta handle. Negoshi tambe, si bo tin problema ku bo dak, yama nos, nos ta bin atende ku bo dak. Nos ta dokter den drecha dak. Esei ta A to Z. Atco Heavy Equipment, Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo, si, Atco Heavy Equipment ta ei pa bo pa nan lasta bo container di un lugar pa otro, hib'é. Bah'é dilanti bo deposito. Tambe Atco Heavy Equipment kier acorda bo cu nan tin equiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou, etcetera, etcetera. Esey ta Atco Heavy Equipment. Y Nagico ta den temporada dushi di carnaval. Nagico, den e ambiente di carnaval y ora bo ta sigura bo coy core, bo transporte, bo auto, bo vehiculo, esta bo bromber na Nagico, bo no ta keda na pia. Nos tin un tremendo road service Aruba. Tremendo road service nos tin y p'esei mi ta bisa bo cu hasta bo sera bo yabi, bo haya flat tire, nos ta yuda bo. Nos no ta laga bo shushi bo man. Nos ta bin handle cu pa bo nechi nechi y esei ta servicio di Nagico. Cora riba e set on des di Office Systems Aruba. Bo ta buscando un stoel pa cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo trahando na bo desk of siguiendo enfoke tur dia. E ora bo tin ku buska e stul di Sit on This, Office Systems Aruba. Tremendo stul, bo ta paga pa un kos bon. I e ta dura añas. Ami tin unu mas ku binti aña. Pa bo tin un bista mas o ménos kuantu tempu mi stul di Office Systems tin. Anto bai buska di bo na Frankrijkstraat na Office Systems kaminda tin tur kos tambe pa bo ofisina. CarQuest ta keda na Pedaplat. Nan ta bende bo tapijt pa outo, tapi wiel, wiper, bombillo, luz, pito, taira, nos ta cambi'e tambe, bateria, fer pa supla auto, azeta, yega cerca nos ta CarQuest ta Piedra Plat y si bo tin cu core anto bo no ta haya, bo tin un cu core anto bo no por keda cla cu pieza, anto e ora nos ta order pieza pa bo. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bay biaha no, bo ta bay biaha wel busca bo ticket na Fast Ticket and Branch. Tambe mi kier a bisa bo ku nos tin un Inter Island Express ku nos mes un avion pa hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Blossoms ta habri sinkor pa bo bin dinner. Sí, bin kome na Blossoms, bin ku un grupo, sinta na e mesa di tapeyaki, pasa ratu dushi, hari, gosa, kushna, sam sam ku otro. Esei ta na Blossoms. Bo por yama pa reservá si bo ke, 586 3388. Ecogas tin bo bòter di gas, Ecogas ta keda Na Tanki Flip, ku su drive-thru, Ecogas ta keda na San Nicolas, patras di e ex planta di refresco, i bo no mester baha fi auto. Bo ta djis paga, nos mes ta saka e bòtel, pone e bòtel yen pa bo, nèchi, limpi, pa bo bai kuné. Esei ta Ecogas su servisio. Nos ta bai ke break, ora ku nos bolbe, nos tin e kos batata kayente di karchinan di koriente, ora bo ta paga, nos tene pa bo i nos ta splika bo. I Asociacion di Gasolin tambe a saca un kooi. Faya bo aña 12, dia 2 di maart na Palomar. Ku karedanan di dreft kalientísimo. E bataya di drift tandem na Mamor. Kompetensia al estilo Ay ki emocion! I pa promé bia drag Motre, sè, den lodo. Duna gas pa mi waba awor, e wata kiko? Kens tu eres? Anto djaweps dia 29 di febrüari e úniko dia di inskripshon, e úniko! Kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje sunor pa unor tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha te ku 12 aña 5 florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Te siere se se. Manera semper directamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty. Ta ken sta bisa si? Destroyer Racing bo sa ta ken to? Baba bo tey riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas ma. Don't let the bacon slip. Oh carnaval is calling. Oh chill chill. Oh we up on the road. J'ouvert morning jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating 70 years of carnival. Boy, the party calling. Boy, like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Boy, ping-a-langa, ping-a-langa, mm, Chill. Drink responsible. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. En voor de nieuwsgierigheid een keertje, want ik had uh, toen heel veel last van mijn schouder. En uh, heb ik uh, geprobeerd. En het heb uh, DS gewerkt. Dus tot die dag van vandaag voel ik niks meer. Dus je kan alles doen met je schouder? Alles, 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 alles. alles. Dus OxyPlus is echt goed? Ja, ja, zo te zien wel hoor. Dus bij mij heb het uh, 100% gewerkt. Dus ik heb uh, helemaal geen last meer. Dus. Je kan alle bewegingen alle maken? bewegingen. En toen heb ik veel last van mijn arm. Echt veel last. Okay. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe pasword. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fun Domino! Scratch, spin, match and win! A bira dos or mas un minuut, dos or mas un, tur exacto kinan den studio. Manera ta conoci e situacion di e e pago di gas e pago di coriente na pump di gasolin. Prepaga. Prepaga tambe nan a stop e. Nan a stop e y esey a causa cu Elmar na dado momento Elmar ta bisa cu aparentemente cu si nan haya nan haya advertencia cu nan ta bay stop. Claro Anthony no tey. Anthony a caba yega atrobe for keirumento. El a caba biaha bole yega Aruba etcetera. Anto esey ke men cu el a caba di biaha atrobe y ayer el a yega Aruba aparentemente. Di tránsito. Di tránsito. Anto, ya, e ora ei, pero ku nan no ta sa, esei ta bèrdat. Dikon? Pasobra nan ta na mesa masha tempu kaba, pero Elmar ta hungando manera un power play. I esaki ta kono ku nos amigo Glenbert Cruz mester atendé ku nero, man. Pasobra ki nan ta pueblo bo ta sirbiendo. Ta e pueblo awor ki ta perhudiká pa motibu dje konan aki. E pueblo, e cliente, e unico cliente, pasobra tur compania monopolista ta. Si tin competencia bo no worry. Pero esaki ta e situacion cu tin. Meskos cu awe bo tin dos compania di gas, bo tin dos compania di telefon, ke men Bo tin opcion. Bo tin opcion, ke men si un no bo ta Ta bai den otro. Pero e situacion ki ta fastioso, kico bo a comprende ta cu nan ta buscando, aparentemente nan ta haya 3%. Di komishon. Di komishon for di ora nan bende koriente. I kere mi nan ta bende masha hopi koriente. Pasobra ami ta wak tur dia hende ta bin na ami ta ami ta un hende ku ta tur dia un tres kuater sinku bia pa dia mi ta bai Citgo Boulevard i mi ta mira hende bin kumpra koriente nan. Anto esei ta loke a sosode ku awor aki bon nan hay un parti tambe ku ta Setar ku pay punt away lokual ta un otro opshon ku bo por kumpra pero Mi mama si mester cumpra. Pet su mama mester cumpra. E nan no conoce con nan. Ey, bo ta comprende? E generacion nobo sigur. Mescos tin e generacion nobo cu ta sigui binticuatro ora tur dia. Pero tin un generacion cu ta cumpra corant ainda. Ta djis pa duna bo un ilustracion. Pero mayoria di hende ta cumpra e con na pomp di gasolin. Awor nan a crea un presion grandi awor riba Elmar. Paso tempo aya bo ta sinta dos ora bo paga bo recibo di coriente. Awor e coy ta bin bek awo cu e sistema cu nan no ta paga, bo no por paga na pomp di gasolin. Pero nan tin ya lunas ta bezig pasobra nan contrat a caba, pero nan ta na mesa pa bo aki si nan por haya un extra por ciento. Dicon? Pasobra ora bo swipe bo coriente, bo no ta haya 3% di ganashi ruman. Pasobra awor ki banconan ta cobra bo de laatste un cos. Bo swipe ta cobra bo tanto por ciento, bo kiko ta cobra tanto por ciento. E ora ei e ganashi cu abo mester haya di e 3% Bo no ta hay'é. Pero bo bo tin bo tin bo tin bo tin un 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 bo tin empleado pa paga, bo tin koriente pa paga, airco pa bo duna e servisio. Anto e ora ei te meen ku e hendenan ta traha keinta kurpa pa Elmar por gana. I ki ora ku nan hasi un eror, nan ta hisa preis di koriente. Pasobra nan si mester come across ku nan konan. Pa Anthony por kobra, pa e por tin su Mustang pa e kore, etcetera, etcetera. Esei ta diskushon ku nan no por kabi di fix e koki na mesa. Anto e ora ei foi desèmber nan kere stòp, pero awor a disidí ku nan ta stòp febrüari. E ko bo ta wak ku si Elmar ta hasi ku e no sa, e ora ei nan ta robes. Pasobra nan sa bon bon kiko ta pasando. Pero e pueblo a reakshoná i nos a papia ku e pueblo. Kiko nan ta pensa? Pa fui Elmar nos a bai topa ku e pueblo pa nan mes splika kon nan ta feel e asuntu aki. A teki pa bo. Kon ta bai señora? Señora pregunta kon druk ta den? E ta hopi druk. E fin di siman aki hopi hende ku ta usa meter prepago di Elmar a keda sin koriente. Nan ta preokupá pasobra inesperadamente no por a paga mas lokual ta meter prepago na e pumpstation. E asosiashon di gas dealersnan ta rabiá pasobra Elmar a disidí di bai un otro kaminda Pa asina aki hende por paga nan koriente i asina aki hopi hende fin di siman tabata man na kabes pa haya koriente bek. Antes era mejor con la bomba, en la bomba cualquier cosa de bomba te sa con la exactamente, aquí no, aquí es un lío porque hay demasiada gente. Y no se puede atender a tiempo. Como te digo, demasiada gente hay, mucha gente aquí en el en Acto, aquí también. Yo estoy pagando efectivo Y la tarjeta ni siquiera coge aquí tampoco. Na kita e sistema di Valelo. E ta hopi dificil pa nos pasobra si colientes caba nan a bisa mi a ocho di anochi nan ta keda habli. Pero ya mi ta e ta hopi fastioso pa bin sinta palari nan y cu Valelo e ta mas mas miho. Cuanto hende ta tin awe cu la tarda? Cuanto ora pa tarda pa paga? Ma keda mas cu un ora sinta aki nan pa mi bay pone coliente e ta hopi fastioso. Y miho nan re bay bek na e sistema bieu? E ta mihó pa pa mi e ta mi ta e ta mihó. E pòmpstashon no ta tuma mas pagonan di Elmar. Kon a mira e drukte ki tin? E ta hopi mas yen ke nunka pasobra bo sa tur hende ta bin pa no keda sin koriente e dia akinan no, e seman akinan. No awor akinan ami ta laga mi ruman ku mi karchi pa paga pasobra ami ta bai botika. So bo no por warda mas? Ami wak e ta hopi hopi druk p'esei mi ta prefera bai Otro caminda haci otra diligencia pasobra e dia ta bay dije ami no sa si ta tenda ta tres ora mi no sa pasobra tin biaha ta tres ora so. Ama bay pump station a bisa mi nan no ta hacié mas mi ta bini akinan that's it cu e no ta bon esey ta un feit pero mi kisa nos tur sa cu nos tin nos cumplimentonan nos tin cu haciele nos ke haci di tur cos di tur pie un baca cu nan tin cu haci un procedure mas adelanta cu cliente ta client friendly, sigur cu si. Enton esey no tin nada di haber si nan a bis'é na ultimo ora of nan a bis'é na bon ora of nada. Bo sa cu bo tin cu cumpli, bo ta bay bo ta haci el'e. Ta nan cu nan, compania cu compania mester fix pa nan haci el'e. Pasobra Marie para na pump station nan nan a avisa caba cu ta te despues di ocho or di anochi nan ta atende prepaid payments. Yep. Nan ta drenta den un kos sin analisá kiko e por stroba nan den nan akshonnan komersial normal. Anto esei ta siñando nos ku nos tin ku usa nos kabes un tiki mas akinan na Aruba. So nos ta bayendo dilanti, danki Dios. Pero nos tin ku usa nos kabes i ta konsiente ku konsumidor mester wòrdu tratá mihó di lokual ke ta wòrdu hasi, tantu dor di instansianan manera Elmar den e kaso akinan komo e instansianan ku ta kolaborá pa fasilitá pagonan. Esei ta pues e anunsio, e papel ku e Aruba Gas Dealer Association a laga pone na tur pumpstation ku ta unda bo por paga bo meter prepago di Elmar. Bo por yen ku bo karchinan di banko, nan no tabata tum'é pasobra nan no ta rekargá meter prepago mas. Ban spera ku Gas Aruba Gas Dealer Association hunto ku Elmar por usa nan sano huisio i na final no laga e konsumidor keda perhudiká. Hunto ku Theodor de Jong, ami ta Marco Spinoza pa binticuatro ora dot com, nos ta e promé den notisia. Na mes, promé den notisia. Pascal, kon Pero e koki ta pret. Si bo si bo analis'é bon no, Speed, aki tin un midimentu di poder. Midimentu di ken tene mas grandi. Paso Elmar. Pa no paga e 1% ei, ke tin ku paga e stashonnan di gasolin, ku tin ku paga airco, trahadó na lugá. Ke abo ke gewoon pa bende mi produkto no bin ke paga bo nada. Abo ta gana tur e plaka. Awo pa bo no paga e 1% ei, bo ta haña bo ta paga trahadó djasabra, djadumingo, henter bo operashon, ma wak ku diripente Elmar a kuminsá pone propaganda tur kaminda pa promové pasobra nan ta bou preshon enorme di komunidat, di klientenan. Ke men na final bo ta bai gasta hopi mas ke 1% ei ku bo no kier negoshá ku e dealernan di ku ta bende gasolin. Ta duidelijk ku ta un midimento i kiko ta pasa? Un dado momento gobièrnu mester bai kai aden. Minister Glenbert Croes, abo ta minister di energia, bo ta lagando un persona ku obviamente politikamente nombrá komo direktor di Elmar ku no tin konosementu riba riba klantvriendelijkheid, bo komprende kon ta atendé ku kliente ora bo tin bo ta manehá un kompania monopolista ku tur hende ta obligá di kumpra servisio serka bo. Pasobra tin otro kompania di koriente. Enton abo unilateralmente ta disidí ku si abo ke koriente bo tin ku bin Elmar bin kumpr'é. Come on, asina bo ta trata hende? Anto ken ta sali perhudiká? No ta e stashon di gasolin, no ta Elmar. Ta hendenan ku e hendenan i bo ta mira e entrevista aki, e hendenan ku nan ta entrevistá bo ta mira un mucha yòn einan? No, hende grandi. Hende grandi ku tin ku subi outo pa òf subi un bus, un taxi, un forma pa yega Elmar pa kumpra un sinkuenta florin òf un shen florin di gasolin pre adelantá. I e kos ta bai bon bon na. Pakiko bo ta kibr'é? Si e kos ta bai bon, paso pa e stashon di gasolin e ta abrí bintikuater ora pa dia kaba. Hopi di nan ta abrí bintikuater ora pa dia òf mainta te anochi. E ta habrí kaba. Aba bin ba kumpra bo gasolin, her ba kumpra un Coca-Cola, un saki ijs, ba kumpra bo koriente. Pero awor no, bo ke bini nan sali bin te Elmar pa kumpr'é si ka bo. I si kumi ta 1% mas nan ta pidiendo? 1%. I ta di tres nan ke haña 4%. Di shen florin ku abo kumpra na Elmar, Of karchi di di Elmar, tres florin ta bai pa stashon di gasolin. I Aruba Gasoline Dealers Association a manda un koki nan tambe, Pascal. Si. Asosiashon di Gasoline Dealers di Aruba, AGDA, ta desea di klarifiká na e komunidat di Aruba e desishon unánimo pero lamentabel ku AGDA a e su mes ta tuma dia promé di febrüari 2024. No ta un desishon fásil pero uno nesesario. Desde ougùstùs 2012, miembronan di AGDA a bin ta koperá ku Elmar Pa asina yuda Elmar pa brinda koriente prepagá na e komunidat di Aruba. Esaki inisialmente den forma di un programa piloto. Despues a bai over na un akuerdo ku Elmar kaminda ku miembronan di AGDA lo a bira partner eksklusivo di Elmar den bentanan di koriente prepagá. Ta di menshoná ku Elmar su úniko kosto pa e bendementu di koriente prepagá tabata nan programa i training. E stationnan mes mester a kumpra un èkstra laptop i printer i suministrá su mes ku papel tambe komo resibo p'e klientenan di Elmar. Nos miembronan lo a bende produkto di Elmar na e komunidat risibiendo un komishon dependiendo di e volúmen di benta. Desde 2017 pa awor, e gastunan pa yuda Elmar ku e benta di koriente prepagá ta subi sin ku Elmar a tuma nota di esaki, apesar ku ACDA a kontinuamente aserká Elmar pa diskutí esaki, ke men nan a aserká Elmar pa diskutí esaki. Elmar kontinuamente ta ahustá su preisnan a base di ku preis di krudo ta subi òf algu otro. Akta su miembronan no tin e luho ei pasobra ta gobièrnu ta dikta nos márgen di ganashi. Un ehèmpel di e subida di kosto por brinda e servisio di bende koriente prepagá ta ku salario di e trahadó a subi, koriente a subi, gastunan bankario a subi drástikamente pa nos miembronan i tur otro komersiante na Aruba Ora pago wòrdu hasi via karchi. Por splika e situashon ku nos ta konfrontando aktualmente, nan tin un ehèmpel pa aklariá. Si un kliente kumpra shen florin di koriente na un stashon, e swipe esaki, e karchinan nobo di Mastercard, esaki ta kondusí na un gastu inmediato p'e stashon di entre 2.7% pa 3.99%, dependé dje banko. Ku banko ta kita for di e stashon, ke men nan ta kit'é for di e pump station. For di e kliente su kuenta, banko ta kita e suma di shen florin, pero e suma ku nos miembro ta risibí ariba su kuenta di banko ta 96 florin. Pues, aki ta suri e promé pèrdida pa e stashon di 3.99 florin ariba kada shen florin di koriente. Pero nos miembro sí mester paga Elmar shen florin. Esaki ta surgi e di dos pèrdida p'e stashon di 3,99 florin, sin konta gasto pa transfer e plaka aki pa Elmar. Elmar ta paga e stashon 3 florin òf 2,50 na komishon I esei ta hasi ku e stashon su pèrdida no solamente nos miembronan mester bende produkto di Elmar pero tambe mester finansiá Elmar su operashon di benta na Elmar su klientenan. Asina mes, despues di asina tantu kontratiempo, nos miembronan a keda koperá ku Elmar pa e komunidat di Aruba, pa asina fasilitá e benta na Aruba i komunidat por a kumpra kumpra koriente prepagá serka nos miembronan. Pero ku e realidat di nos gastunan bankario i otro gastunan ku nos miembronan ta enfrentando, lastimamente esaki pa hopi tempu kaba no ta posibel mas. Komunikashon ku Elmar. Pa hopi aña ACDA ta purba konvensé Elmar di e situashon difísil di nos miembronan di benta di koriente prepagá, pero e úniko interes di Elmar semper tabata di su mes. Na sèptèmber 2022, ACDA a sinta pa último bes ku Elmar pa purba ahustá e akuerdo ku a terminá na 2018. Den enkuentro aki ku direktiva di Elmar despues di a reitirá ku nos miembronan no por keda bende koriente prepagá ku pèrdida, nos a wòrdu bisá sin ningun emoshon ku Elmar ta perdiendo plaka ku nos akuerdo i ku nan lo ta buskando un alternativa pa eliminá e bendementu n'e stashonnan. Esaki ta e manera ku nos kompania estatal di koriente ta trata su partner den e benta di koriente prepagá di mas ku dies aña. Asina mes, despues di e reunion aki a purba na vários okashon di yega bèk na mesa via email, karta etc. Tur intento a keda sin ningun reakshon di parti di Elmar. Imaginá bo. Inkreibel. Por fin, ta tin señal di bida di parti Elmar ora ku 31 di yanüari 2024, despues di kuator di atardi, Elmar ta manda akta un karta avisando ku desde dia siguiente, esta promé di febrüari, Koriente prepagá lo por wòrdu bendí na e komunidat di Aruba pa medio di Pay punt Away di Seitar i ku awor nan kier akta bin sinta na mesa ku Elmar. Esaki ta un falta di rèspèt, un insulto pa nos miembronan di akta i nos direktiva ku tabata un parte di mas ku un dékada di Elmar. Un sentimentu ku kualke persona den nos sapato lo por komprondé ku ora di trata asina aki, asina mes akta su miembronan a sigui bende koriente prepagá dia promé di febrüari 2024. E mesun atardi di dia promé di febrüari 2024, den un reunion di urgensia nos miembronan, nos membresia, den su totalidat a disidí ku te aki nos a yega, awa pasa hariña i nos no por sigui mas bende Elmar su produkto na un pèrdida miéntras ku e trato risibí di Elmar ta ta indikashon ku nan no tin apresio ni rèspèt pa nos. Nos organisashon i su miembronan ta keda profeshonal i komo tal semper Lo nos ta habrí pa negoshá ku un i tur, inklusivamente ku Elmar. Pero pa awor aki, e desishon aki ta keda firme. Na nos klientenan, nos ta pidi diskulpa pa inkonveniensia ku nos desishon tuma i danki pa e komprenshon. Ke men, Paskel. Aki nan a splika mas o ménos kiko ta e situashon, pero ya, ban wak kiko Elmar ta bai hasi. Elmar a tuma un desishon ku e ta bai riba su mes, el a sera un partner ku Seitar pa Kumpra via pay dot away. Ku ta bon pero bo no ta dunando e servisio kompleto. Ora bon, a hende grandi bo mes por mira, bo puntra e hende nei hasi esei nan nan no nan no nan no por. Nan no por. Kimen e e kandidat ei ta hopi grandi. Si. A bira dos or mas diesshete minuut oyente. Awe ta dia di anto prepara bo tene aki faya bo haya dos di mart faya bo haya number 12 dia 2 di mart ora bon ke muchanan ta paga sinku eldo e lugar lo yena atrobe anto ta bay tin diferente ta bay tin MC Monty y tur e hende ta un ambiente completo un ko grandi ta bay tin na Palo Marga dia 2 di mart kumsa reserva e fecha aki y prepara bo pasobra djabièrnè bo pascal. Djabièrnè awor no tin awa pa laba. Djabièrnè awor nos ta riba kaya, nos ta riba Vondellaan atrobe pa e di dos i e ultimo edishon di Karnaval di Enfoke. Nos lo ta djabièrnè, en bes di ta den studio, djabièrnè nos ta for di nos trailer di transmishon kaminda ku nos lo transmití Enfoke for di Vondellaan regalando cupnan di Trempango 24 ora ku Enfoke i un kantidat di premio mas ku nos lo regalá djabièrnè. Tende, e e no manda mi app i no pidi mi pa wara esei pa mi, wara esei pa mi. E kone ei ta pa esnan ku yega haya. Bo mester tei. Bo mester tei, bo mester pasa nan den bo auto, e premionan, e regalo pa hende ta, pa hendenan ku ta bin, o nos papia ku ami por wara stul, wara tas pa hende, e no ta bai. E no ta bai. E no ta bai. Pero esei te, anto, tu anchi pidi un bokai, un koma pa bisa, mi a lubida. Pero anyhow, mañan si nos kòrda, nos lo menshon'é. den nos noticiero di Enfoke. Pasa na Campeon, busca bo cos, busca bo filet di pisca, busca bo mochi di pisca y ya, esey te no. A bira dos ora mas diesnuebe, shon. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka di kurason. Tur dia nos yama bo danki i bisa bo i kòrda bo ku nos ta apresiá hopi ku bo ta skohe pa sigui nos tur merdia manera bolo pretu na bruid aki na Enfoke atraves di bo guia, atraves di YouTube òf tambe riba nos página di Facebook. Nos invitashon ta pa bo sintonisá nos mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. I mañan lo bo tende algu ku nos sa tende di. Ma tende ku segun mi e e kos a bira direktor di dep na San Nicolas, no? Dep? Ah, e e Errol de Freitas. A bira direktor di dep nobo na San Nicolas. Bo tende? Si, e ta e ta e ta koe acera p'e, ke men acera ta pa inversionis pa futuro inversionistanan Ah, ku ta bin inverti den San Nicolas, anto ta koe un pida kaminda di dje ta, a bon a bon para einan. Bisa hendenan ku bo a karnaval ku bo para kinan, nan tin 30 aña ta para einan, e biaha kinan no por, pasobra e futuro inversionistanan Ku nunka yega i te ainda nan no sa ken nan ta, lo tin ku bin para bou di e tent ei ku Errol de Freitas ku ta direktor nobo di dep na San Nicolas E gana a di indika. buracho di poder, man. Nan tin un kode nan kabes masha masha robes mee. Segun bo ta pone hende robes si Errol, kompay. bo ta pone hende robes. Hende bisa bo bin kite no. Bin abo bin kite. Bin ku bo hefe di bo negoshi ei ku ta ka pone bo president di San Nicolas Business Association Pa bin negoshi kite. sigui lora. Pa bosnan por sigui bende ku e inversionista. Pero ta un marketing stunt pa boso compania. Pero tin dos or mas 21. Ma MRD nos ta atrobe den un otro edicion di Enfoke. Te mañana.